يعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله استجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا أحد من رجالكم فآمنوا بما أنزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك أنت العفو وتحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة صاد. الصاد في مكان سورة يعني مكان سورة نقول يعني أقول لنا أن عقيدة سبتني الله بينه وهلمين فرناه قرآن الله كتابيني أرجعنا ونو يبين ونو أنا نكرا كلنا يا وقت بينا ونينيا أواجه جبنا نكونات القرآن يمي كيف يجي يانك أنا بيمينا واجدون غوادي إخهم بانكنتين غوادي خبارون غوادي كباكونتين غني عند القرآن نتومي مهلمين الله هاريني كم بلا ورن الله بارنا أنكو إلا كفارون ركين نكرم غبي أدو كوكو بيجوي كونا الله فارن كرين دكين نغندي أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. ما إن هذا لشيء عجاب. نا كمانوس نا كمان باني كين كما كوي كمان باني لو كتاكو غبي هاجوسرونو يكون وكباكونو يكون كايماني كباكون تهينوا كيساودا الله وتعالى بانغاني لو دانغاني واجين دون كودا وقصدان جنتو na qissa nun khibarin lati igara tanfiye be gemmalin ma wa anabiyumu akhi ngal lagari qallen am wobe a kunya ga konni Allah fa sallallahu alaihi kin yo kibani yadi kin ko tan makka bismillah صاد. الله أعلم بمراده بذلك القرآن التي كنت قرآن الذكر كنغنهم كن دنجيا بل أورا الذين يعني حين كنا من واجن دي دون القرآن واجن دي كون سوء يا كنا غادي أورا يمبين كفروا كونغا كافراو في عزة كون ودو قرندني وشقاق يوبو غويدي يبويدو قرندي بكا تومندنا يبو غدمو بكا الله فارندي جمان كم أخا أنغبوندا أهلكنا أو تونغا غراكم بلاغي من قبلهم أو يكون كاني ينغبيني دي من قرن gilli jaman dun gonunga نادوا yang gangati yang kawati ko tarang manya ma gante na me ganguna ولا حين مناص yang gangati yang kawatin ka kim piti uru ya wakati ni yani laysa alhin hin ifrar kim paqatin piti uru wakati ni anna anda kanda ke gamanya kiyonya na mas ganya gajo pahalle uru yantadi de wajibu igun baiga kamako أن جاءهم nandi gongo nana likunga imme yugo o me serene o gongo ti yimbe ngo kane o kallawo wunini o sumbana kenya na khamo وقال الكافرون kafirun baigati هذا ken yugo ken ساحر korotendana ni garantenya ni أجعل akenda kamanun sunya kamaniya kamambani atkendi taqulu la ilaha illallah قاتل لا إله إلا الله تفلحوا أغرتك كده لا إله إلا الله كمان باني ركز هاجون سرنا يكون كباكون باي ناتو يكون يماني كباكون بسم الله إن هذا يتي أدن جدّامي كني هويا عجاب أكيه أونقهنا كيه هنتني ده وانطلق الملأ عمر بن الخطاب رضي الله عنه كينغا توبي وقت كبي كنداني حمزة توبي أكاني قم بتسكيمي كي كوتانا كون سر قطه اللي مكا
inda bugan jaman di anga baten tuna inda ka han jaman kai anga baten ali ke bito jaman pai ga dungare minhum baka ita uranga idiya kata Abu Talibiya ha nasabunya himba mo be sisa tampille do soro karagi quraishin kanan ko makka qablan kanan ko ikama me idiya kata Abu Talibi nan gumuti ke wakati nuya itanyani o khrisinga anyani o hokorenga qawyu ngara himbe yadde be ki angato ori me kiti odan akhi wolle menna basa yani qawyu ku kana genga ayana de be ki hokuren su yungolanga yodo Allah farini Abu Talib da Allah farin kalatin akhi wolle me atan karun kompai am babam dangiranu an serunye iri minni nyorolle ma'u aro telemuntago iri minni kinye ngamu namma maga nyenge bakan serunwa nyenge mogon suka hamantene kagemu hinu gonundi Allah faranti hawatuna da ati kebere itinna maniya iti ori mengen kebe ya maga hokoni obore nunda o kawanda Allah toko unta hokon nanda unta hokon nan Allah da hawi الأمن من التنازل Ethiopia kenta nyana maka kenta konni maka himbe ganda ko wankali himbe ganda nya wankali Ethiopia ke ngasro hili be hega bugu jamanga nanga Allah farenga kinya ni nakini waraka kharlay ma hokoda kunta hokonanda Allah fandi basundadi karen kebari ngenda dunge kei ngaw kelema bane kinagai ago duene kinya ni gedawa wa kelema bane ken han gorene de arabu sonyo na ga hoyi di worna ga dinandi himbe ga arabu ya e sorna ga dinandi eti kelema bane aranga na ti kelema no tambi himbe go na sabu ina be surondo ko kallendi nan tokkido batte har kelema no tambi o ken konni Allah faranti daqati la ilaha illallah igrin dembay ana mushu wasburu ala alihatikum kani diga xanninga ana mushu wasburu ala alihatikum qadiga kama abu aga bornun kama de qasabare kama na ko mo ma hodangini lakin diga xanninga كأنهم الحمر المستنفرة فرت من قسورة ñoxome gundum baru ngana koro jandenga digambane daiman hanka mundana ngoni anganda hanka biko ni kenda ho gawo akatana atu yahuti dingata la ilaha illallah ngala gari kan gai ajjo la ilaha illallah yayi ala gari ayai himbe gama ko kemma ko ga himbe no gara ko Allah faringa himbe ko anya i jondi be su ri kallendi be su ma yan kida ikata be su ya wa kemo wori o ganda to kido Allah haletan o sabu kan da barne dunari Allah khara fi su go ya tambe su go ya koto su go ya o ga budo Allah kallen balle ya bas Allah ki den muslimin ya kama bismillah أنا مشو iti awa kebirenga awa akan diga kadre akan sabari awa bonun kama sehenta kara khani la ilaha illallah la ilaha illallah untaki undiga إن هذا adange Allah banina keni hoya aw kella muruno ma banata ما سمعنا وما مبي بهذا تعالى باننا قلنا هر الجمان قلنا جماباننا أقوتي إلهم بينون كتاب قمونا يهودي عند النصارى يهودي عند كمان النسكوي نصارى عند هلولي يقصدوا أن بني مجاني ما كفار مجاني ما هكنت كتاب مجاني ما أن يمين كفارنا كون قليل من هكنت باني كبرنا
in hada aken dangi Allah bana kumaya ma ganta garimeni أنزل الذكر ina hingira wajunde nyankandi aken bane ya qur'ana o jamando menaga yani kiran talbisi ni ko kadi aha Allah ni bane abanran ta keso kitabe ko benu ga dangi kuma bane na ko ni ahillan yas kandi aken bane na akina kana no ko tono anta kasoya anta wurgin doyi honta ma aduni kenya na kambo ira kitawon bibe ko ni kunda garine kutu isa ma Allah hillo bi ko serra jango siko musa ma Allah hillo bi ko serra ira mugu to na buruni nga Allah ga dai hillitini kuma be na lunga na kinni kinye de aga lunga ada na kin Allah faren bane ido me na aw kinye nyana de kin Allah la daje andal lunga da yin himbe da aw kinye na bismillah بل Allah ta awaran makan gonga shi wasikadi gillinge wa hayinga kin sabuni iga Allah faren kuta awara لما ima temihina ngi yangan qatayinga indai garatemu ngi saka Allah faringa أم awara إنهم خزائن yalli aywa an kamam binnayin bahille men yana kum magawa العزيز kengani niyen tunganga kengani kuindana nyinga la kenti maga kebrenga Allah ho gani ibahille menga Allah be gani aziz Allah be gani wahhab aganda himbe muni himbera ma yaftahi Allah linnas wala mumsikala ara muni Muhammad Lamin da ina ya hare ne kora wata nan tanya bahille ngumen sago ngi kompendi de bismillah awara لهم ملك yalli السماوات kam marande ngoy kun dangani wa ado munya marande ngi dangani wa ado himbe kinga yuru menawa la kenti ma kibira kamundo munyen kama adna kan kama mbe da lumara kamundo munyen na ga kinyana de bismillah وليرتقوا kibire ngani kusaga sege من أسباب awa sabu nundi sabu be go yikena kamunga sega widi bornunda ina ken dabari inki ido wahay na libaka kamundi serebe galli da isri qoreya iqrisiya ina burugo ina kin kinga iro ginya nawa kebira ngara daga hin to segu min kallenga ande himbe wora yo kebe di anna to kinga bismillah dun ikunni kurunyugoya هنالك yerenga معذور iqosondinni من العذاب billi kahirin jama gabu benuga nya sapa faru kanne ma ikunni wayi go igumba ne he nga serema sapa dabari faru kanne ma na gimmo bure dabari kanne ma manga qose jundum ma hunalika mahzum min al-ahzab imin kunni wayi bismillah كذبت قوم نوح aw kum misali nun kinni aminu bi ga dangini misali nganta hasrin fi asuti ke ati nuhu sero kundo mi garan kutunu قبلهم makkan kon kane وعاد aduran kon gari harun garan kutu fir'aun na وفرعون musa garan kutu ذو adi الأوتاد tontu yang kata tontu na ati wa ma an da kampankinya anan siti nan genge kunga وثمود samuduran kon garan kutu وقوم lutu لوط serun garan kutu وأصحاب الأيكة ayo gelli dun konunda shuaibu garan kutu أولئك be hay الأحزاب awa ku gabe ni de kene jama gabe إن كل ati kesu ko hamante manya إلا كذب ma ida الرسل harun ya garan kutu de فحق عقابي ida harun garan kutu mani ngiya yang kate wajibi kamade وما ينظر kengire هؤلاء ngamma kan go nganda wo tangiri ma ganda mangangi mangkambane ما من فواق hari anna gamu sagain tadi Allahu min وقالوا rabbani kamundana ande ko mana kamundi dabanga kite ngade yang ka chorro kata blaga sege hari ken mu cento ni fawaq alla ganda tina duna girndi antaw kom kemmo kamundana tay a aktenan tawde ayare wayo ayare de haranda hayni udanga kite nyangande na kati nyangande ara segendera kamundi kemu chemme ko arabu ngatu kini buceteya alla gande hon ko nanda ango himbe to anakenya bonni
arabun hotai misalin tigiya ime diga mun nan kaso bismillah wa qalu ayan go yanga ti alla ganda serebe gullen kitaben kine ti tayenga khairi mo kenda anda himbe gullen kitaben kine ti nogi ngati bonen mo kenda aywa ke aya ga yanga kahirun di qanito rabbana ya kama ajil qittana o kullun kitabun kinyumundi odangani qabla yawmil la hisab ko tangane azi ma la ra ko tan duwa kino sisa kini sagon ta ko aro yaran ko ta on kan papa la ra ko da kullun kitabun kinni ko muma tayendo noge makan ko ndige ko danga ay ma la ra du o kallen kino sisa ona khara bismillah اصبر الله جفارنا صبري على ما ko kamma igo ken konni واذكر Allah nsimme o ko wa o ko me gonga ngani Dawude ke gongonde mu ke di kahirin da Allah faran bute mu re ngari Dawude ran ke qisabe Allah hayrna ko nissa zal aidi Dawuda yani nema gabe dungenga aro sembe gabe annatu Dawuda ya saga nan ngi kata Allah dunga hinu ngade wala sembe gine Allah batiyindi andal len kisumu ako mbani minni ari wusunya kemmo goli wurondi a ho kankane a ho siki a ho kankane a ho siki wa sallallahu adi sumen posre sume be galli alla la mo sirken nabla dawda sumu mo urun sallin ga be galli adangani Allah subhanahu wa ta'ala anna dawda urun sallim mo menya asumi mogoni kankai anda kota sumu aw kota mini uroni aw sakama uron takande kengana kinye wakati kebe aw takandi sikandi aw gilli aw kenya na hilana kengana timme aw takandi tumundi qahana aw ken kankane keni arwayan goy ya bani muno awo taganden siki na taganden sikanden kenke na tagandi tumundi siki kini bani ke lection le gongro ni ko tan gonu awani na kundu ko tan gonu ngai awani na kundu kini mani ma khafa saama musire nyon kim pakenga na susigi kon pakenga na susum ko hana nyon kim pakenga ya san fe ko mundi badan sumen ko ni tenni badan sume ko tasungo sumun nahila akoni tenni bismillah inna ogutunganga oda gidun qaja nabillahi daud dangani gidun mo subhanallah konni nyana nilla mulaninga arqiyam qrawaqatinga awa oda awa kambiho mun qaja dangani yukappa be kata subhanallah konninga ati gidun do yelimu isuwo sagene daud dangani katabatin ajina himbinya do kenyana anajina himbi ko do kenkonni وسوى الله قلنا باللسان المقال يوتر نكباي في السياحة أو قنترندي بسم الله وشددنا ملكه ولا داود هنقل لغناس مني وآتيناه ولا داود الحكمة أو بالله سبنا تنقل يني gardinu kurinyugu ko tasu asalira wurosu tanjike wudunwa gardini ko tasu ibn abbasa kinga koni ti tanjike wudunu tumbi kinga koni tafsir ni kamo tanjike wudunu tumbi ko tasu kuma atangana to wana handen kini bismillah wa fasal khitab aw diga ngalangalante ora kinkine aga ndan jabi bane am buteng murne aga ndan jabi bane anga muradu ina fasal khitab ora kinkine
بسم الله وهل أتاك نبأ الخصم يلي كيتلم من كبار اللنغوا إذ هل كم يري للتعجب والتشوق أها ترندين بمعنى سفامي هنا يعني كبكم كتيرندين كي قصة كبكم غادي وأتو مصر اللي أنا عنامو بسم الله إذ بإنني تصوروا المحراب يهايجر داوود أيوة أبا ترام كوبين متو بجاردن ولا كنا سرين ترم أسقول أنتم متبتينا أيوة يرود النقويا هم بجهتي لورا بسم الله إذ دخلوا بركب إيجارو نبي الله داوود كما داوود قصة كنوس أو كتلم قيا قالوا بس يرود النقوي لورا هي نانكتا كودانغري نالو كرو كامو نينغول لينغا كرو كامو كندا كامبي قالوا لداود دغني لا تخف معك نقويا خصمان كتلم هلانو يا بغى بعضنا كتلم هلانو يا oyi yada على بعض wonu kamma فاكم ori annan kiti wono me na wandini titlem tauma ولا تشتت maga nyengede وهدنا anno kanda إلى سواء katta الصراط killem potlem tenga aho na nge ori meniki إن ati keyo أخي keninge akhi wonye yani osodina wani له 99 tan kabbelo kabbo aken dangani نعجة atam se yagare ولي نعجة atam se miga wahidatun tamsebane keninge dangani bane pe فقال atin dangani أغفرني an bane kirin nke sanka hunno wandi yani an bane kika himma وأذني o sehe en kitangin be kallenga ni hoggabenga an kinya ko hokka hinge maga wa mangi ni ginin bane ya kinan kinna o sehe no wandi ara goinga ay wa ke ala garin kalibu fi al-khitab في الختام aw sehe قال ora magi dawuda ta dangani لقد ظلمك abati arangen tonya سؤال tan tamse نعجتك bane kinya gandenga na kawuji tamse gabunga إن كثيرا asarum ko gabenga ilir kapallemuma يبغي بعضهم nugun mu yadana yugun kamma إلا ma الذين ganda kapallem mumbeenu kunga tumundi iga kulli kulli surunga qalil ma hum hunna logo kinga ni kumade kini sallallahu alaihi wasallam ko tugune gumen ko qorgina na kauta organ o kahamma an qalli nike ana kering na kin kahima wa kin ho gaba gumen ko gabe ya diga mo bismillah وظن داود كي داود ركيبوني الذي داود دانقناه أن ما فتنا ننجي أوري جربية فاستغفر ربه داود قفر كيس منده كمانا وخر أقن راكعا سجودا نغني وأناب أساقك تعالي ذلك ودكي ياها داود دغني وإن لزلفا annatu aywa khairi jidin tingo له dawuda dangani okunin dini dunani saga mo wasre kin qawada al-akhirah kida qur'an hikada qal qisanu binunga wele aw tafsir qasigabili hugabe digalla hundo nan tugu digamu kama kubenu gabudo yahudiyanum bange nani dankana ontidi qurayntadi as-sahiyya masembe aranta sahana yimega nati kundati israilin qisan an yahudiya daiman inta nabiy sulaiman hidi inda nabiy dawud hidi imadu itukun anabi maunga itu kunni hangamanu ye parce que ikulla da qase hankamangono anabi jimengono mi alla ra sunya kuda ni nya hankamanga ni nya anabi jimenga ga kenta gimiya ke sabuda wodiga ngabe sakakuma iqad gamu wodigamu alla farin laqinga makini an woni mabu qur'ana de kebriya kitibe gono kenga uganda hay agandai anabi nimum begunu
himbe gani muhalin ngadi hakkai da go ken diga dini o tin ken da ken israilin kesani atagge muslim na ken ko na saga yana tamu ken lagami mu karana ko doga ba karba aha an ga tasorna ko ne balle annasrullah munja kama lebu be ga way bote be ga way ala tagge me mo be anna ko sorunda ina atuke mo wali kan tagge me na ko na masala nyata ina qissa nyata aywa kun tagge me anda mo limu do ke faro ina galle wa da woni ko yono haraji ni haqqandi ko yono muhalli ni haqqandi ko diga ni haqqandi aywa ke mo yani ko yono ke mi haqqandi ko yono muhalli ni haqqandi ko yono wajibi ni haqqandi ko di on be ko nire ko nyana muhalli na aywa anda mo mi haqqandi parce que kota yin param demo be su kama jamban param demo be su kama nga an ni mun do ke farum pakandi kinni muhalini ke zawra salama aqida kinni an ni mun do ke farum su tanga denni kinni sabuni awa sire da wi konni nasrun tuindi tay nanti gareni ni ma ko surunda nan danga kunwa anyi yagala koy tuguni ke ya inati ara yagaren ko ya awa akuren kana gen gono tara ken ya ken kanu daud na tori bilin kama ko mi digan wa ko ni drona de woni wonni sere ganda mu kisa ko na ya an ga wallahi yukebe di annakenta tina sigidna daud na to ibilin kama ara yagaren go wari yakini ya harake lumada ada kanu ara jaten ta woni arani ikana ngeni bono isora sin kana ngeni bono ato ni europa aywa arani kenya ma aruya bo ara la mulketa ina here yana ken buduna di ku sawari na ya kenya ara waraga jam kote ni goya na kempi sukine bo ku sawura anda diga mo ba bo to ko kenga ina ya kenya bu diga mo ki worni ke mo wadi garin gaben ngadi anta gemme islamin nakin tahiso no men nakin ko ni alla adami men nakin tageme aho gabe idi ka homa me asuni israilin kesani na sabu ne da dawuda munda inda suleiman munda ke sabuda aliyu mutin karrama Allah wajhahu wati serebe ganda dawuda rangin masala ko ni haya kem bugudo israeli mo yakaya ara warada kurenga minda kari wati kinda ni tankabaro ya ruka da kali mewa inda kari na kalli bani ka hima ti serebe ganda masala na ni anta kuma na ko suruna na ti sababa haya aliyu tikundu mati na kame ado tallume jane ko akamande ba tanga da garen sau alibi ma cikin ya kaba bakani kame aro tandume ba tan segen wili ba kutu kalle yang ada garen sau kuma tan segani mi alibi mun kalle an gaba da mubili kibrenga Allah gara ko mo betam kim mo bani yani qur'ana wala ngalantemi ni abbangantemi ni amana hari kanu yini maniya surulla ila kama dun no kuya no kube gati lorai aw sere kanu ni banen di khalle ko ama banen tir ndi khalle na keri khalle ko qur'ana ti daban biya wa daban biya ka yaran be keri khalle ko ama banen tir ni so ko ada kiten kutu arantonya aga tan nan kalli bani ke kahima ga bani arantonya bo kebre ay mira dangana ko nan di kenu jarabi ndi man sawula kiten ngana kanda maka kiten kutu manganda bani kallen teringa hina
Allah to dangani ila annabi ma on kine na to wona fadden kine na diga ngala ngala kine me kesu ko mande mo ake kite ngaw nyana mo be anna kita lembani tirni iso qurayndi amma bani tirni anda kite buto hay dan da qurayndi anda sirti nyana anya ni kita na hinsu himbe da ko ni re kenya nyana donc kenya na kita ay mila tunanti kini jarabe ya iken takabana kenya sire kutun ta kenya ille ma kenya ya ina kite kutuna ta ma bani tirni kini jaragiya wa magam di jaragiya kini jaragiya kenya ne ar Allah kafar gese mundu asjud Allah da Allah ti ya hama Allah gara ko ni mo goytam kim mo goya be suma kini ko beunte kille makni Allah ko mo koruma amma qissa suga wono himbe ga dikiya na anya ya garin bikiya kini muhalini idan tanu worni ke soradi wa asuni muhalini muhalini nunu do de faram patendi kinanya ina Allah kuda ya garin kanu sabuda ina jambanya ya garin kanu sabuda kini muhalini kore ta kenyana kille makni islami kille makni mu'mina kille makni adaminiya bismillah ya Dawud aku tungganga orang ken Dawudanya khalifai munyindi annan kiti sirundu me nagandi ti tunga mahabbatun gilhum wadi khalifatan fil ard kebe Allah ta yake do ati malikum da morni khalifata munyindi kini adama ay gati Dawud ra inna ja'alnaka khalifatan fil ard khalafa murili nganta no kube amono Allah dai da Allah wai tawdena na aramal man kare khalifa manasira gawdu don kumpiti basiya Allah yimiana adamal min ya khalifa fil ard adamal min yimanga Allah na nyana sirebe kun ko ngana kiyanga an da Allah kirari man da Allah ya gai Allah wahin ya gabunni Allah khalifa wa adama minna gilli o hawa adama munyen ga beleke munyen ta dura wono Allah khalifai na to hawa adama munyen ga beleke munyen kotin ta dura wono Allah khalifai sireratu ken kamangaratu sire samai ken kamanga samai bismillah fayudillaka kebringa awa anga non kilum basu Dawuda kinga sangundini baka Allah taala dinan killinga yemunginu kunga wasamma baka Allah taala dinan killinga yanga qati wa kunna amatu qotini kon sabudangani iga togondi ko barajinden ko tan gollenga kullu benu ko sren nahna barajinden ko tan anga da kun tono dengan kaja ko tingana mi manna seren samdi mi nyonki bi ngobati bismillah wama khalaqna as-samaa Allah joma tangandi kamunga ado muninga wama hotaga kenga kamunga munin nagandi ne tiba tarangare zalika nanti oda kutaga kundunga dhannu kenyani yemmum pakarlanga kunga kafira wailun kibra kenma anya ayna nasahu Allah kai himini a wasu sire kantana kata Allah la ne yin ada ba na wa Allah ma ho ta ga duro har bane kinna ka hime ya gala nan tin na handa ke wal mai yimin take fa wailun ma ji bonimo yim ndangani kunga kafirawo illi yimbenga am naj'al alladhina yalliquna yumnyawa kunga tomundi igara kulle surunya koy kunundi ndanu mogomme munyindi am naj'alul muttaqin ma kona Allah kannanu nya ko al-fujjar bika awa koy kunundan la on ta kengena de kafirun ne tini la khara e makka kafirun ne islamin ndangani ara la khara be ko ne tumi ona hokkitanu aga bakin me kita ko tunare yere o wala himbe kita aga ma me kita Allah ti on na kam ke mu'mina ke bonondi dana
kunna nyabani ke allan kannana ke sere bure kunna nyabani ko mun xamo la khara kan daga na de do ko mun tabana la khara dunadi on tabana la khara kana on tabana ayam mutini surondi ndangro bundan tabana allah kannanro allah kannanan balin tabana an kenti be sumbana ke diga hay mo sirre on tabana de ko mun tabana duna in tabana lagara sere suga golde sere nyana ago kana allah dinan tanga am pasanga dunadi am pasanga lagara bismillah kitabun kini wa mutadawin akhwarin hada kini kitabiya ko tunganda yang kandi katange mawlaminiya akhirin gabindi kusa hura ina tagas ayatihi qur'an ayunna ana kusa hura haqqar sayyidun kun nawali qur'an in qur'an nahana qur'an alladhi abarkantini kudana ayunun tagas kinina mana num pay nan to ngondi hakkara sir gumu nyam wajuni to qur'ana ya naam na ayunum pay nan tagas kingo hakkara sir gumu jini noro ya ala hasabi masharibuhum minran kunta bana minran kunta bana mo be famu kunta bana ke mo godi qur'ana kharangan imara tabanga beni jama qore gabi ko qur'ana qarana murattalan mujawwadan mura'i ba'd al-ma'ani ala hasab al-taqat jama ko gabi qur'ana qarana na surundi na kallamundi sigiran do manan ngon korosadi igaro himbe wal khassa يقرؤونه ملاحظين أنهم في حضرة الله سبحانه وتعالى لعلكم قرأتم دون قرآن قرآن كون قرآن قرآن كون بينني يكون الله هذا الدينغراني بس يوم كمانا نساعي أي من دعامين دي أولي وحصل خص يقرؤوا فانين عن أنفسهم مشاهدين أن لسانهم ترجمان عن الله تعالى رضي الله عنهم وعنا بهم قصر كرمتو كن من القرآن قرنا كن من تيمنا قرنا كن غلا يمي الله يمين أقرأ القرآن بيكو يكون نم بيك منا الله قلكيكو قل الله يمي غراكم وبي يكون كنا كن كم ولدي كتو دنيم تبارك أخرج أموستر النبوسكين العامة والخاصة والتلاوة الخاصة الأنقرة نقول التجميل كنتادي ترتيب كنتادي وسجل كرسي كنتادي كم كنت تبوسكيني وكين هنا اللغة المصري بسم الله ووهبنا سليمان كني داود لميا نعم العبد من سروك من يعرف سليمان قيد إنه الله سليمان أقل ساغا نيني دائما في التسبيح أو الله سبحانه لم كني والذكر أو الله كني في جميع الأوقات وقت السوء عزب إنني ولد الصافنات وغرا سكون سكان بلي سليمان كما بالعشي أواني لمولان فقطنا كن من السين نصره واقل تسكون سكانا والسين نصره درون أنت سكي تانو على سكما أنغر السين السكي سكما درون أمتي مهزا كن بلاو سكي سكو كما نغتندكي أو كن سومين ينكرون أو كن الله سيدي الديانكم ونسي سامانوا أي كروسين وجن سيان لا ورسلنا نصلي كتك يقني
bismillah فقال ini balle akumani hay aywa kisrini kisrihi kira wanyana kira tanyana aywa wakati ndangi na ni amak salli kiyankani kin sununda kita bismillah faqala سليمان تي عتنكي حبوت حب الخير كلا السين قنو إلا مرو ذكر ربي أوام كمان بين كونين دعني توارت مع النجامني أكيين كسطري حجابي أو حجابنا ردوها أرسين ساغني كسليمانية سليمانية أو سين كتلو تكاهنا إكران كرام بعينا على إكران بعين نعم كن تفسيرين ويا birake be siringa lumada na lu arul asra salli naga ara sinu kusu ko mante wujine si ara su kari na su yongolan kutu na tan kutu kebrenga kallu inkira dina allah wa kallindum salli naga kebe nake mbugani iken sauda allah ra harao ala kata kinya ne ke jatin sauda mo kebrenga ara harawo hoy himbe gan taw kenga ada tapingine na hangella wure kenda wodi na ko be galada hanga na hunya alla sabuda an ho kina na himbe gan kodai wa kin tafsir ni goya nga amma al muhaqqiq ar-razi kenda tafsir be ko ni wa kin do ken tabana kenda ke jate min al-isra'iliyat har gine go si ci ngana nga sulaiman khora wakati nan dangi na ni Suleiman masalli kinni muhalina Suleiman hakane parce que sura kedi hidan tan wadi asuni israilan kesanye iwa dabar ne mosri na suroni ka hakaran denga na hay muhalin go andimi mem pakendi aw kin aw go muhal girni mu'mina sire wakati mo dangi ni kinga wa masalli la an wani menga oti daiman yahudiya iwa dawuda kontrunga ala rembe suleiman igara himbe sabu suleiman ya kena yuya na kuri ne sikari alla da arahra ko tapinga ke kam masre ni mantiqiyun ke or masre pakareni ngai gawa mun na himbe sabatindi annabi nyime gandai wakatin tadangi na na to masale donc yahudiya don nasara wo ke mo musri donc kila na sabatan pakarande bane kende kyon wurin annabi nyime he parce que wakatin nan dangi annabi nyime ma ko kende muhalli te sabla raziyu kenti sababa he te sababa ngan kebe ya Suleiman iz urida alayhi bil asri safinat al jiyad ni lambanga dakabanan sinuku hirdi sinuku iri koye ayumewo sintu وقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى تورت بالحجاب ردوها علي فطفق مصحا بالسوق والعناق أغا غريني هاي أتنكر السين قالوا كمان دينا مرغيين ساورا فإنه هو غني الأنبياء كنسن من ذكر الله نجهادنا السين كما من ذكر الله سيلو ينكر من ساورا allampi be ga wade awo himbe sorno allampi ni kenda noni gida de si aw hadisu ni ona sin siti aw qur'ana diga mundi ono hakre to ho ga wonyana na konnun kanni ona suyunya ngo si maray ni kenyo ya ati kebrema ila sinun diga حتى تاور بالحجاب يورنا دغا او سكيني هاي يور مغو يتاوت مغو هم بيغو دغني هم بي مغو مي غوران ايا غمبري ردوها علي قصاوير انت غري يجون كو انت غري يور مغو باي يساغي خرين الليتي يا غري يغري وقت كي بيفطفق مصحا بالسوق والعناق اري سليمان ابو كو سوامغا هذا مر من الجنن دي ay megri magayan kay sabura akiten kati sike banen su karankaranga akiten kati asukanenga
sin kana ngana singari sikantadi awi kiten katina khaninga na kongo kongo borazi da kon kem wadi wakani sawaba si kalemanya si takutu yemanya wase kun ko wonu ngamunda na wakati dangi yenya sabatindi si kidigabe ya la muru enni Suleimani makyan kay nyanadi adi Suleiman agonso amasere besindikeya ay me besay i wura jondi isaga jondi ay me kati asuko hamandenga o kinna makyan kay nyakoyni na sabu harayi men ko an zikri rabbi allam bibe ga wadi sabu kibrema man tawada lillah rafa'ahu ko mi ganna makyan ka Allah Allah wa murgini kibrema killa wunyana kim palle Allah ta pingine basa makyan ka Allah araw nyana nga ar kenta me kille yimi ngasi kalle ko ni manya si kalle min al israiliyat bismillah ولقد فتنا سليمان وقتم غندا سليمان جربي وألقينا جسدا ورحت الدنكسرين على كرسيه أتاوهم كما ثم أناب كم بلي أيوا سليمان عساقي قال معنى ساقين قال يعني كيقان قصة هلاندنا دي سليمان سليمان عليه الصلاة والسلام تي أورا جاربي نحكم بوسي ناسا بنيا على يغري وي يغتي نونكل لوما يغري كن بوري بطن أكارا نانيان تاتو دي سليمان حنكني أدرماندي aywa kebringa aywa radroma mbugundi aronte jogendi na kini tumbare be gawa ma radroma rege kanne ma al amina wujinna nyugo kata yile na Suleimaniya na droma keriga kin jinna yani wa alqaina ala kursiyihi jasada kenya ni gata ko Suleimani tawranga na droma ka to akitenga ti hankan sabun na droma ke yadi tibbe suka humantelli jinnando serendo shaytana nalli anokuma aga kitini serunni ti samta ko kitenga awtini kani Suleimaniya nga serunda mo wonna kari akin ngara hinu nilla na kullu nyamo himma ke mo woni o kemu tinno wo Suleimani awo tini ikani Suleimaniya serenta sakai wa begun ma ga worno nyagari ga indi awa adgaya konno kunga kinga tubana ko tasu nyagale musiki halakema aywa awo gagana ado ko woni ko ta nyagale musiki biga kini aga rohimbe gari kandi aga kenno wombo kinda jinna ki kampide ko ta ya dro ka bun nasir hangeni won nyage be gara toni killi nyoro Suleiman takni rega ari dro malli kitenga naliga tawo ke ni hinu sagi imoni ke tafsiri gabedi muqassir mi muhaqqiq nunti ti sawaban tadi Suleiman qora ana yagari ti nyonkil lunga Suleiman qora ana awa Allah tanam bati Suleiman kara nani antatu wala kun to wotate ande mun mun do kefaro itangantenni Allah fare mutu no daga ni sirebe ganda kuitandi ke wari andi wari shaytan ran dalilin nanike na o kim mo bana yani ande mun mun do kefaro ga shaytan ran dalilin naniya jinnal ran dalilin naniya kenga ne kata nyana
kebire jinna nun yille shaytanun yille ande nyimun do kifarun na yille na nyi menga na suru sankundi ni yilla anati nda mu wayi mai ay mai sikona ay manti kudu to iranta kenya kenni muhalinga jinna nun do shaytanun bondan nan gata yille ne nani ande nyimwa nan kiti yumatunundi anda goce ndenga nan bu khoy ni ngey mani kenni muhali har konkondi nan kuyai irantanya na kilna make nan bu khoy ngamai man sabuda itangantenyi iro shaytan ta har baniya shaytan kanyantenyi ya shaytan kanyantemu mu'mina sire ngawo kilna make annabi nim do khifaruna akan danyi kinga wonyana kibila kello sharia subonondini aro kitin subonondini aro wahayin subonondini Allah ti woda ngani daru madaru me ati jinnanu irantara kamundi igolo bantemono anta hawla anta ikimeno na sabo wahayin go bakaro no ko no ko ya ken kabande mu iya wahayin go ne kata siro ya ken tangande ya ken wa ko ne nan dike qissa adi sababa gabriel an ana hobunu anno hawa la yukendi de na kan kana sababa jarabi ke sabu aw hadisu ken kono da abu hurairah radhiyallahu anhu ati allah sallallahu alaihi faranti ko tay sulaiman ti minga kinenya kan sul kewrodi wuro ke mo kinenya kan sul kame yagare wal matanka be yagare wal riwaya mutabara wa tinga da kinyaga asuko mande mo lenyu go sarana iwo jihad ni an allah kileni amma ne ngenta da ati annabi nyime akoti insha Allah nka amako ni akata kimene yagare kisuya ke ngurode nka yagare suman no mutu adi maganta yagare bani wa kenni me khana lenta ande Allah faran din kunati Allah be no ginga wanga Sulaiman galitin insha Allah agara mo me ko kenya asuni lenni wo sarana ni jihad nyana Allah kileni o musa gane manni ne insha Allah kunne sarni hakran to gadi ko go nyana andiga me ke halliya annan insha Allah kan dakar kun Allah ko musulmi kun ko ni kan dara kun di bane Allah wiri kana tay lalimun ndi kebirenga Allah haygati ora hatibi siri ata oran kama kenni killen tagade yayi basallimin ga sare shaytanun da me ka huma beya killen mi ga dabre o tabe ta ni mede kendi ona kari mona turundi Suleiman kala kento tabulella lemme ke wutunu kanu sabura a shaytan wata imane lemme ke hure ila wara atawon kama aran kiqani dada bubun da tanai akim mendo Allah na Allah tinda injaraki an kanu shaytan ngam mani sabura amman bimbe sindingi anda diga men ni wako Muhammad insha Allah himbe ga kinama kendi gari angara awa kuburun kanem woti wo abon dini an kanu shaytan ma amma hinkinge kembere arawundi nanti da dara bon bondi fastaghfara rabbahu ar Allah ghafur lismundu wa anaba as-sagi kata Allah kembere kiyawo bukhari muslimu di hatim mampu be ga wore ata hon kama ay mere men karantini ni amma jinna ke da kende
بسم الله قال بسم الله قال نبي الله سليمان دي عديان كما اغفر أن لي وقفر نندغني وهب ملكا من ياغن أن تنقاو بني إنك سليمان يا ينبغي كم من تحولانتا ينبان سودغني إنك سليمان هلي إنك أنك الله تعالى أن يانك ويندان ينغينا فسخرنا الله الريح يانكي الله ني كتنقاو كم من تحولانتا إنك سلسوي غري ndo sere ma waso be kendi andi bi nyimmi nyani andi bi nyimmi so gore nyani anya hankama parce que ni yunga mo jizani ke ko tanga selu ni waso no meya umbu khote mpa wa hankama kempa wa hankama kempa wa hankama mpa wa andi bi nyimmi kempa wa andi bi nyimmi akela kebrenga ke amu ozanya mundu amagana ntana kenyida parce que an ñimen so mo gizanni himbe bangandengo ankiyeni anta ko mi hankan kele wadi la an ñimen so mo gizanni ni angari kiyebe di himbe me ganta sere ma sere garanta himbe me ken kotanga ango kutum pirniti mo be ya kemme na nyanda aken gari duna be di imme hiri mo wonni kay anga watu sere wan kane ke mo gor bane kibrenga ango tokko do kan balea kembal andi kallengo anna kallengo bane suru ballam kiya sawnar alla nyaga moya kinga na sabati ke di bane ke brenga kimu hinnundi ani ikum pinsu ko hamade iwa nyana mobe alla dinango wurgini iwa ila kiya sawna alla biganda harba alla biganda ho hodi kembati hiya Allah Rasulullah sowal wata sahaban na wuri ti nin tokin sallenga ti shaytanin wuri anya mundani sallen bonondi maga ti Allah rin kata ne inda riga na sidi ndi soba nga ko ina kan simme akhi wa Sulaimani diga minga Allah ti Qur'ana di Sulaimani ti ida ini kutunkawo himbe me ganta haulanta ime tanada kari nsimme kendi gabi nda wasa Allah farin juku ba mai kini juku ye da Suleiman da Allah farin kitan harbane anta baka harbane di nka na me to me yo kendi akenda Allah nyaga keya kebrenga ani gidanu setini ora ayan karan nagi ori qajada awiyono kasonga awiyan dan katana inke kaga nda hori bana siti kebrenga intare kallen kahana ko inda kallen ko diwa yodan damu na ona to aken kallege gen kallege la way dinan tay kan ken kallege to kono akenda ta ko sabu kiani juko law ay miraw la Allah faram pinsu ko monte anu karawni jukku sun tawni ado ma yang kay meda himbe gan himbe na ken to on ani min hotana yang kana na kenya bismillah فسخرنا الريح وقتم غندا هنكين غاجا سليمان دغني هنكين مورمو سليمان يا مرينا ام ام دغني انا دغن نقص سليمان غندا كلام ورا شيطان غاجا دغني تغندا نيغي بيسو ارجين تنيان نيغي بيسو واخرين مقرنين او كن سيتين دمو قرندي هذا وسليمان دغني كيبي هاي اتاؤنا ken oku kuyini ora kidanga famnun ha na shaytan kinanga mo be ga luganda taganden do jintu niye na nyemure honum bugunde jinno goron honum bugunde himbe ga ndanya mare enso be na yanga kata na qaruna siti ora ke kinanga na hankin kidanga famnun anda luganda honnan sira wonde awa musik manda luganda yimme kamma harbane kini aso to anna tu jaten tay gaten tan kama korosun den tan kama
Allah subhanahu wa ta'ala agar himmi ya Suleiman da amma ke me ko taga hosu da ina ya musu gana ke diga me asu ka bako ora ke kinanga jaten dai o gar himbe kinanga jaten dai sidenta haqqat غير حساب aronya naga halunga oda kebe nyanda la gara crossing den tay askandini aw jungini ga aw hisab ko jungini honan sa'uke yani andal luwanda akini jaten tay andal luwanda to ga magay mega jaten tay yani mo suga luwanda ya sabon hasanuti Allah manne manya komeda makololo nga wahalle andabu Suleiman ba nepe andi neman kini baraji ngada agama kini honta da halle bismillah wa inna lahu la zulfa saga mo sirimo aywa ya Suleiman dangani innana okunindini dunari sina ma'abin aro saga mo sire tinto mo sire kinga da dunadi saga mo sire ngara la garqa bismillah wa dhkur abudana anno hukum bingo ayyuba inni ayyubai iz bire inni nada rabbahu ayyuba ga gamundi kamanga atingi ayyuba masani ash-shaytanu shaytan rimimi binusbin tambiyenga wa adiyan adhabin qatayga di wala qisan kunan dangi qur'an ala kono himbe gara kita ada gara himbe ko masani yadurru anta arhamar rahimin boyere asahamo ala kono ora sahandi na ahonun sube gara hirina summe kine na me hillo kine nga sahaye mo a hadne kine ko de ala duwa ko doru nga ay me gara himbe nya igata na himbe nya duwa ko halle do aken ko ni bismillah urkun bila kina gara duwa nya ad Allah torandi meme de anyani hinna nan so hinna dinga shaytani yang katinga na futendin wonendi arim pate subonandi Allah ja daga ni an wadda bundi ne bere jirga taun tanga mun dambu ta antanga ara mun dambu jimbu hada wata ya ngani kanji mughtasalun kini yanki homa yani an yankin tigajiya baridun am lenyani wa sharabun alugana awae min honyini an minne a yanki tay am minitay yanki nda sellan kallenyima minne nda nogon kallenyima sengo Allah da ana ayyuba sahandi birabe agara akri ngara yimi war hoygo hina munyen dambu tantanga agara wuci be nya wotendi aga benyani na wutu sino siki kata sino tamido segu ke su kondenga no woni nga munyen dambu kenni sabu ganka unyen de sabu Allah ma ho hina ma aganda asabunya dabari munyen dambu tantanga manna ganda san guno kenni min babi tasabbub bismillah wa wahabna ahlahu wada na yuba hura dungonun kuyi lahu aya wa mithlahu adi menu tanana kun ka awana kun ka hay yani ko karanto ngari nan tlaqari ya arande me sara ora kenya hinne sabu dangani nilo ko tunganga ado wajundi hakare sire dungonun dangani ida to nan dim masiba nganda ko to mo agri allah an na nyaga awa girndini arawa halle yana khairin suya himbe gan koto dina agni mo beya zawra sire ganda masiba ina burendi
i remmendi i dabandi i komundi i honsudi i jamandi ayyuba anta ken baka de allah gara himbi ñaada agani kebe di kome do nabure do lemme do siido naado jage ama mekeni seresuya nga asu kama delli kara ama ho bonday uda seregandi iren kallen ko ayyuba hay nabure bonnen ko ayyuba hay jaman sanken ko ayyuba hay ko mun palaki ayyuba hay sogram subono ayyuba hay bismillah وخذ وجعلني أن اللغني بيدك كان كت بركانتكيا كت حكا جانيا فاضرب أن نكتني أن يقين تكينا ولا تحنث كبرنا ولا تحنث أو أنت كنا نقصو بركة بري إنا وقتنا ولا أيوبني صبرانا يا ومن سرهم أيوبني أيوبا أن يساغاني كتا الله تعالى نانيغا كنا nandi mi gari yaqin katu kame jane na sabunya iblisa al-la'in kodai aywa mobe aga worono ayuba kama na kita ayille ni dunya sahari bunda ne jaman pay sika yimeni basare bunda nga sigi bane ni saharo buni jaman worni ya garin dan gindi aran jaman ngono aywa beso kuma ne kallen ko ya gare kati watun de ngema aywa atangi ngatun deng la jarana nga sharti anda saha awtu nin jani sahani ndam musumun ne kembane dro ya garen de kembane ati yaho atun dunga te wondiga ya gare la mo on koy kina dangani ndo sare bunda nan wora me kita aywa awdi bi noni kinda ni bara ayuba ira bondi de bi noni na wara su ko tigay ni ko kama soros sikani ko to ngondi kapay kunyime inta gine no gari kayma ka hero korea kinna bude gumu kore ke higumu kore ngam masiba ngabona ngo mi wa baka de wende ta woten na mari kutungita ati yakenda ati nganda saha nkona ti allah mi ngara kame jani bugandi shaytan yani naam anyani sandi na awge me annan tisirenda anjaranda ta anyani sandi kembi basiya ngai ibn sallallahu alaihi maniya ayuba me gara ken ko ni bane kebri ara jukum bondi ayuba me ga ne jukum bondi bane ken no qusu allah wari gara ibrahimati ngana wato ayani sandi nga makkabe serenti ijara nanan anyani sahani ke makkabe nga alla komo tinto kunga nda keme ko bane ila jukumrondi allahumma shif anta shafi la shifa illa shifak haqiqa alla yani sahanda nanga ikum men tasira konni titaga hori sahandi bismillah kibringa kinnu yasawul allah ti an kitem paga ay wanne gamunde hoyinga sokenga ma janinga na sampata tabane kibra kenga kunan qoson sorono ara kem mo gonya yon ka serebe ganda kuna tiwu kame jane baka matambile jane na hokato anga na kemenya kentan na hanade kentan nana mangara nya ngar haqqe be ko kembale kentan nana yo fo hugumun ti gari mati gindai atabane ke gaw awa tampillen torango kutana de wal makamen torango kutana tabane kerde o tigine kengani la mureni torani bismillah واذكر عبد أنا أبوكم قهينكم قرآن الكنغني أكم إبراهيم أدوكم إسحاق أدوكم يعقوب كن النيمة قبل دنك أرسم قبل دنكم بسيني
ara sondon kulle dun koni nun kuya dinandi إنا oku tunganga أخلصناهم oda ku qurandi بخالصة ذكر الدار tilla ara kampin konnen awa asimma mogo serenga وإنهم annatu kusrosiki عندنا kuna oku nindini من iwo المصطفين gelli okomo sugandindonga الأخيار ungani komo sirunga kata kusrosiki wani wakharna inna akhlasnahum bikhalisatin keni zikra dar keni karamoni wuya keni hiya wono keni kenkanu tenni bismillah واذكر anna إسماعيل ismaila hinko واليسع ado yasa وذا الكفل ado sankandunge وكل ko sukahomantenga الأخيار wo gelli okomo sugandindonga هذا ismail ibrahima yaremme ado ishaqa wa habe me yaquba ni ibrahima kismari nga ishaq wa ismail qur'ana uslubundi allah duran ta unya kinne wakati su aw diga minya joppa nan tay anta nyana adoya na sabu nya maniya himbe ga bugadi kenni hi khornye allah faram bu ismail yadi ibrahim re mundi ande bu nimmu benunga bugade qifaru benunga bugade allah faringa bu himbe di kenni ismail yayi kinya sabuni aganda ibrahim adire mundi kismarun ko su awo ismaila nyana duranyun kolay antatin ado himbe ga buwari darun takun sabuda ki hay allah subhanahu wa ta'ala allah faran kogo aw ken duran darno na duran digan koni mo kini allah faran ga buwari sabuda ki mo himbe ko ni serenga allah faran darun takun na duran daro na duran kere na duran lahroma ana kenya ko ni yumatunga بسم الله وكل أدي كوسو كمان دنيا من الأخيار كوسو اللي كم سكان دنيا هذا أتيكي ذكر كن هين كوني تيجان دي حرام بريا وإن لحسن معاد أن تساق موسرمو للمتقين الله كنا نندغني جنات عدن كن مني تاغي أرجان كانيني مفتحة الأبواب أراكم مني لهم إدغني تيجويا مفتحة يعني مفعلة تلقائيا awo muñuñini tiidu yey dangan arjanna laga muñiyentano anga nda jon koy lakkeña bane ana muñi tiiduya anda lunganda an texe bane awa texe tiiduya arjanna dunken kitten anta hoho lamurnu an taxuranga an kompendi nantango gillina kenya aw ñana tiiduya miwa ñananda bismillah tuuganu niya arjanna di awa samun kamma iwo mundundini arjanna di ti itiren kantunga i gabigabenni ado mini honunga وقاصرات الطرف ngallundi ho yagarungo arjanna yugunni أتراب summellebe arjanna yagaren takasa yagare be sumbana tanjike aro sinoski yagaren su ko hamanten wotta gene nanya kem pakenga honta ka pakem pakeya honta bakay bismillah هذا ما atrab melle ma hotana wadi melle mun su akhbane melle mun ta me qonni melle mun ta sugun medi melle mun ta me hasidawon yani mana sugo melle ma gondi melle men do melle men na ken su arjana ya arno men na bismillah hada adike hokonde ما توعدون كان هم إغراغنين كنا ليوم الحساب راجين دين كوتا دغني راجين دين كوتا الله غرا كوتا أنا من سرنو أو كيا سرنو هم بين دبورو الله سرنا أنا كوكتا أرنو كوكا بسم الله إن هذا أتكي لرزقنا كان وقتون كان غريغنا ما من نفاد أما يقل نيميا أبو كور يغنا هذا كيف كيف يجا كوكيو مؤمنا ندا وإن لشر معاب جماني هلاي هم بيجا تي مؤمنا يغا
saga mogo burengo ken kadanga awa saga mogo burengo tisidin ton kadangani tinni jahannama iwono jahannama nogondi baydon bono kenganya jahannama kiyangan kataye jahannama dungonu natemu jinta itagaran karante ngadi aro sankaligi ngadi sankaligi yani indabina moyi motedo horebe go bakidi ken ko kapame ya nanya imini jinugo ya وآخر أرو ينغان قتيتنا كندو كيخان قبا أزواج جهنم ينغان قتين قالون ينغبين هذا فوج جمن وهيكنا مقتحم إنا قصه معكم كباغي لا مرحبا بهم كينا نانيا همين غونو كموتني يروبا ينتايري أنت تغنو يري فأنا قصه هندو قني كمورين نلوى لكمنا همين غونو كموتني يري حقو أنت تغنو يري يروبا ينتايري إنهم أغنى يكون قد صال النار ورنو يمبين حراغا تغنو ناري وكل ناري نتيجي ميكما يمبين نغول لي غنتيني جهنم هسنتيني يمبين لي غنتيني إني كل ني كاتوتي ميغمانا نجينتين جوغيا نتيجي ميكما كرنو كسداي بسم الله قالوا إنا جغالي بل أورا أنكم يعني لا مرحبا بكم يروبا ينتتي أنكم أنتم أنكم قدمتم أغانا كي كايدا أغانا كاني فبئس القرار تبرينا أصبت رمبونو وقدام قصو أغانا كي ورو كاني دي أغاني وصابو بريما قالوا إنا جغالي ربنا يا كما من يمي قدم أغانا لنا كي هذا كان أغانا كي وكي يمبيرو ينصابو كان ودغني فزده أن كنجي عذابا ينغان قضية ضعفا كنجي دي جيرين في النار دغني وقالوا ومن لغنا مكان كو قداي إتي كاهرينو ما لنا يوهم بكوني لاغرا جهنم دي هيكل لغا من دنا دي ادي مكه كاهرينو ني تو يمبني ودني ما لنا من نو دغني لا نرى رجالا وندي اوا يغو غور ولي كنا كو ني دنا دي او مي جاتني يا لشنار نانتي سربروني اتخذناهم كويا اوني تيغي سخريا اوني نيان نيان بوي اوني ني مغوبي يا دنا دي خاري كوي اويا اوني يا يرا خاري اويا غنتي يا دي أم زاغت الأبصار اويا اوني ميلي باكي ولي مغوا يورو كوي اسلامي مغا يانكانتو بينو غنينو الا هونتني كورينتو عمار بن يارس بن ياسر بلال بن رباح صحيب سليمان كندي مينو ورو كني يعني كون قوني مغا او كوني غاوي يرا كوني سكان تاري كو خانا ويرو اوكي لا يعني لو كنت انا دونا تنبيه اسلامي كين تاني بيلو ين كويدي بس الله كان تاموندا كينا غورا يمبي دونا تنبيه كان تا كويني الله دسره موندا دونا كيتين كا كين تاني بيلو ين كمانا دي با كاهري مو حكنا دونا دي ان ولا اسلاميه اندام بو غورو يمبي دي بسم الله إن ذلك أتيك بحيغا كوكيا أو ينادي لحق كني توم سوات ديني تخاصم أهل النار ودو منيا يمبد كونو ميكي تندي كو ينغرا كو مغوي أو ينادي ها أغانتا توناري أو توناري أغانتا توناري همي غرا كي ورو كان الله أكمل لانغا أنا كمان نجيري ينغان قتايا أتاو ينادي kahirin ya nga yinne islam be dunadi ay me ma takken da bela la gara yimbendi kahirin ya mun anamina nge ko ni go ya woyre o khara ko ngan nan so yayi anta walle ko sa ken tan bismillah قل يا رسول الله يمكن نجي دغني إنما انما انكم ولمي كنكم وداري اما يجل كمني ما كان تعالى اياتكم كباننا ايات نقلنا رب السماوات كبتم كمني ارمين كمني ادو حسن من دومين علي ايات ندارنا ايات قفرنا نينا قل اموتني دغني قرانك كبار ني امورني انكم مكانكم انكم بالي بكما كنت قبل أكيد القرآن هي قرآن يدي أنكم قد أهلكوا يدي كم هو قرآن كتاب
an sirenye an de bidungenye an kannenye an kenda an palle ko yikin kenna ngaba kenda ngaba de makin Allah ladan aha qorensu adun konu awure seru ataten seru kunyam ballai kunyana konni kunyana hasidaw no kula ten seru adu minu gati none bani kunyana kanunu kunyana lona di hane kunyana darno hane bismillah ما كان من علم amma ya gilli tuawaya ken gange mawlami dangani ملئ ti jama wurugin dangani malikanu tuware geta kendude idi yaftasimuna bila kebe malikanu go me kitin ni adama kibarendi allah tindangani ay iketi inni ja'ilun fil ardi khalifa ngo khalifa tagana mun yindi yallinki allah fareni nowa gamay no bismillah ma ganda iwo farina unyana katinge mawlaminiya illa anna ma'ana ma ganda nge mawlamini geni gongondane bangantenni gamay no de wahay nyana katinga kiga kini hananga hina alla do malikan me awa futu ye annaga mun nu awa adama tagayidi ken kabaran dingira na wudu ken na waral lengiya himbe ngo ko na koni ande mun kafare ngemay no de wahayni bismillah rasulullah inna prinsimba anga mangadali malikan dangani atinga allah taala ngini tagandane hade gangeya gilli awadatinga kenni koy adam bila kebe nganda tagayin timmandi nga futanni hata gangegeni tinyonki sennenga kebire nga qaqenu adangani awanya sujudanu ya فسجد الملائكة bila kebe kame arotana da sini kinga timme ala nyonjo fudade malika non sura ya mare ke buguni sujudi kulluhum isum أجمعون injama khoregesum إلا إبليس ma ganta iblisa استكبر وصل الملائكة كلهم أجمعون كني تأكيدا في ملائكة ملكا سوء السجود كلهم إسوء أجمعون إسوء إن قطني هربان ما تقول هربان ما كانت إبليس بان هنا نبي السجود كني جبريل كم بالي ميكائيل كم بالي إسرافيل كم بالي عزرائيل كم بالي ملكة تنتو anya juban koda na wutu kiyen nyingi wakati kata lagasara awori waya ni ngonu ni ila kamu karagi sinenya agollenga hondari hora urondo ki balika ngabeni السابقون أولئك المقربون nan sami kata hisire nga kharakenya himbe holo gawanya nan kane na hakoren yawai kinya samu jibril mikail israfil azrail ila malikan kutun kan ka hun kita himbe ga to halle aywa anya ta ga hon su ubrenga iblis bismillah قال إبليس الله تدعاني يا إبليس ما منعك من كبا أن تسجد أن سجوني لما كودعاني خلقت جيغارا كن تغا بيدي كتوم بليا كن وغين تاوي كم بالله تغا هونسو الله بيسي أسو تغاينا تغا هونسو وكان آدم باني كوني كدرام مغني كني درام كري آدم دعاني بسم الله أستكبرت كني عندنا قرنديا أم كنت man من ma العالين amurce amuru gintenye yani anda ndu daro sisa wa man bada an me ma anu gintenye bismillah قال iblisati أنا nge khairu minhum nge am pasu adama خلقتني sabu andin ke adama taga Min nar. andin ke iblis taga yimbenye وخلقته anda adama taga من طين awa dorenga dasinga kebrenga akem famu endi e yimbendi noro manga
a hegelanni seni bite manga a qotenni kebirenga noro ma hegela nyam paso bite ma ci qotenga ara fam kundu a khataw yimbe nga nanya mo manna lagarunga kore sinambini lagarne maniya kemen kulle o mani soron harbane munyan kani hon sulla silinga aga wosenunu aga wo qorno adamare me yimi hay yitum pay bira honum pay jini me o maga yere dunadi ana munyanya kama sikanda di adamare men do yitum woni bosto ngolle nuna bun adamare me ada wudun daun gele to gabe ay woni maniya alla be garo dabari alla ta lima khalaqtu bi yadayya hillandi kin usawra kaymiya wa nafakhtu fihi min ruhi kin qampang qampan ni maniya allati uti malikan nas sujudi adamara kume manya taga hoda hina taga honni go kasujuda ala malikan amanya hina inni kuna hada marmi fasamun tawunya ko ni taga kutuba wala qad karramna bani adam bismillah qala Allah ta'ala de iblis dangane فاخرج kibrenga منها bugu adi bugadi arjanna kapatunirwa anta gambo sireke andaraja sireke bugadi fa innaka anka iblisa na wutullengiya an togoni gidum maraho sezukan dan togoni o arrajim bi al-la'in fa inna alayka la'nati gillan gandem wange iblisa kamma katta sigin kotanga قال atunga kotan arrajim atunga kotan al-la'in langire me gidum maraho iblis al-la'in ani wasono ti taga mo srenga wason tali alla da alla taga mo srenga aqul lenyi ara hinandi asre nyi ara ngarnya mondi anoron te nyi ara bitandi ara wudu tamido hillonya awa asine awa malikanun kana ngenyeni kampu hilli way aw kampini tay adabarantongo imro do khallenga alla gara qata na langa na gidumara attaga mo suille anya koy gidi bare aya galla fen go sanun kunin ya galla kay krisi ya gabane yani asen kan yindege yindu lemu nyeri yani yo qomi si nyinde mo me ya ga karante mo do ya galla kan giloyenga akam bungo sella nga koy gidi bare yon kolan tuguna ne ngo koy nyugome gidi men dare ngo koy nyugome ajingo mo gome na momro so men dare karante ngo koy nan so me nugum butuku mun denyani nugum patentay koy mi gumbutu ko nango gubontu kuti benebe no gumbutu ko hili ngi dongo ke mogodi hongar nyangi bismillah qala ati allah ta'ala ngani rabbi ngama فأنذرني kebe ngamu namu anni ndugu إلى يوم alwaqt fikata waqatin ko danga يبعثون anke ni mego kentu yani futani hanan ndugu patakinga قال yandani aramundama amari kari allati ay ango waqti betu arakingan wakinni waqti bi ango wa tagawon takindangini kebe kem ndima kem balla kem ndo allah ma kebe ndu katakinga ati tuinde iblis an takalla mafutandi hana bismillah قال iblis
iblis ati Allah dangani fa bi izzatika kunati ange Allah aw kallanga umma min gara adam re mum fusrinni asususu ma ganda ankum منهم المخلصين awa khalas yemmu koni bo kundi kunta qendadi قال wala ke ko Allah ja dangani فالحق فالحق anda tungo والحق أقول ngi khana tungo ko nanda لأملأن جهنم anda tungo ngi qaw tungo nanda angati anyi su ko mon den fiskendini kenni tungo angati maganda ko khalas to kenni tungo Allah anda tungo qaw tungo nanda بنصبهما والماء فالحق والحق مع الذي فالحق أما تموت تغني منه والحق أقول قوت تغني كنا خنقي لعمل أن جهنم من غير جهنم حقا منك أنك إبليس يا وممن أدو يمسو تبعك أو كين غرامبتو منهم gilli adama remu أجمعين ma susu anda tungun ko nanda ando himbe ga natto kida batte nga garno jahannama na haga tagai on tungu na tungun kanda ba min gara jahannama haga anke nga ado himbe nu garam batu adama remu ya bismillah ibrahim ko min ganda jahay ando koto maga iblis batu de Allah kuna kanen sai suka tuki do iblis bade aro rabure an worno no de rasulullah angin nan dangane ngen da ban ya gana yan dige ya gilli musoya ya mawlami manya gilli المتكلفين du kelle findanai de إن هو yani takman du qotona ko ay annama qur'anake إلا ذكر amanya gilli wajun de nye للعالمين awata hon subah man dengani be su wajun de ngadi kullu ma su Allah wal alam malika mun wajun de ngadi jinna ngadi seren ngadi hakaran de ngadi kentana kon su wajun de nye qur'ana di e kon su kamo modi na wala ta'lamunna ولمن nab'ahu ma'agada qur'ana qibaran du بعد حين jahalle awarnatu himbe fonan ka gara lengi aga ma himbe fam wala ta'lamunna naba'ahu balahin akhwarna qibaran du jahalle daiman qur'an ke mo yadi anga ma himbe tari anga ma himbe famadi aswarnuti daga qur'an mo wajizawo ayana mo jan suka mundi ko ta su hurban tunani hurban famnadi himbe o sauntenye nga omega mo ko tay aw bangina qur'an kama nanti tongu ni ko ana ke ko ni jaja to ni سورة زمر بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم تنزيل الكتاب كاتب سورة الزمر ثم سورة الغرفة تنزيل الكتاب القرآن كتاب ينقل لنا من الله أجري الله أنا مكة سورة نقول لنا نقول لنا كون الله يعني نندانا الحكيم يعني قم نندانا إنا أو تنقلنا أنزلنا الكتاب ولا قرآن كتاب ينقل لنا كتانك مولمين تتنقى فاعبد الله الله تعالى بينه مخلصا الدين أن الدين القرآن الله دعني ألا يعني ما يهلا كفاني كيف أقول الله فاري أقول لا مورين يومتون إلا كبي أو هاجم مرندين كمية كرا
nani Allah banen tamma haji subon ala nam tongni لله الدين dinan na Allah ya dangani kingani dina kullin ali la yastahiquhu ghayruhu atana do kenta qaba والذين يؤمنون اتخذوا كنا أولياء قول تجي الله تعالى تناي ما نعبدهم أما نتيجة أنا كينيا مريا يوتي كوندي بدل هو صابو دعني إلا ما إنا يوتي تو صابونا كتا الله تعالى فات عندهم مغسرنا إن الله تعالى أنا كيدي موري بطان الإسلام من الله هوري يكون إيقوم سوغني وكني إن الله إنما ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفاء دينا خلاص انتهي الله باني إن بين ربوني باتوك فعلي أنك إننا من ساورا ونا إنيانا وني باتونا إنيو تندون لكتا الله nga batuna adu nga kanuni bana inta bana de himbe ko kunyana bana na usagati ti walladhina yamubinu ittakhadhu awliya idra walinum batu min dunihi Allah ta'ala ma na'buduhum tangani tunni iwoli batiyangati wotini onti batun ho sabu dangani ma onyo tindondi kata Allah ta'ala watin do mo srenga na wa kuni kundiya sire ganda kanda ti wolim batunu kamaneya ango kemin ko nada an na wolim batu kamaneya anye kahiriya meke awliya awiti wolinga kuma luwan kenda nan yakini ona yakina sirebe ganda ti wolim batunu kamaneya awina sabu ni ntondi Allah akoni kenda basa kempede nga awu ni ken kamanen kama wolin tabbatni kamane nka anna duddan faraw qanu yendo batu yenna hunaka bawn wa farqun bayna al-mahabba wal ibada mu alla ko mun qanu manin tindondi Allah aro mu alla ko mun batunu manin tindondi Allah intabana ni qanu manin tindondi Allah kem mundi be su ka honde ma bay tanga da himbe ko ni anta kembono kem murini anna ken qanu anta kem surnay wabtaghu ilayhi alwasila ayo ngotuno dangane ho gani suniye katte siriya ona mundu kata Allah na hilal mu kendi asalle asume ahidiu asadagande ho gani ko sire ken so kendi Allah ko musri qalu en takaw kendi ayan da koda an gaba tanti an ga nan min jan sire kita lagara a wannan hana duna da wannan hana ila ho go sire na hana lagara kin sunitin to mun sabu ne kata Allah subhanahu wa ta'ala kibra nga kanunu ari nga batunu intabana oni kanwa kiri wajibina oni batu kin mutaqin gonon dini oni koni kahana kin mutaqin gonon dini kiri oganda awliya akenya komi agalla anke nam gobe ona yakena amma kan soran yeni la mure nyen awliya ake borinu an andati borinu bane ho gabbati Allah tanai kin so kendi mangi nga nanya woli nga bane anda kutun kondani kin mo komi anda bu kenga kutun kalemo gemewa au gemana borin batwa solle yite ande minimian kay fare kiye sane au gemewa la kin angana te bori bane ken so kendi bori nyane so ngan kanne ho ga bati Allah tanay ken so to woni bori angana bane wutare ken wo ko anga dungeti kutunga tibira hollo gon den ko ma bane wutuna ken ko matu ginde ken bane hinga ko tan genda de anda ko tanda mo la muri ni logo yi ken la muri ga dabari bismillah Allah ta'ala yahkum aw kidini islam ndo aw bol batan na woni ikinga me so gen kendi
ana mu'min londi arjanna ana boli kotan londi yimbe إن الله تعالى لا يهدي من عند يمين كندنا كن يمي كن غني غاران دنيا كن غني فسرن الله نيا لو أراد الله ما غاري كبلمو الله غاري hillanyo Allah غاري كفار فسرن الله نيا انغي يمي الله يعني تغندانا ayana kamun taga ayana mun taga anga ho kapai kona ngarja kona sahani nanti Allah bismillah walau arada Allah alla ganna la murun ila limbe tigi ko yigara ko mo be Allah taala ni sugandinde nyana gelli honga igo ken tagana limbe be yigara ken kanude subhanahu adi ittakhadha ar-rahman walada ken ande tomi andalu Allah ra ina limbe taga ina limbe wutu mo be galla ra kenyana malikan Allah rin garenga uzairu do masihu narin gonga subhanahu Allah ta'ala sunu dalim bidangani Allah ta'ala ayani ton Allah ayam ma ko di bayina umma arun nakindenga khalaqa as-samawati ahin tanin maniya kinni tagandeni ataga indi kamununga aramunun taga tumunga يكور الليل أكين أنا ورون لوني أوكين كم ناجيني أنا كين لوني ورون كم ناجيني أيانا كين قاجا نقصون قاجا كين دقصون سكام دينا ورون يسلكني كتبريا كين كنتمو نعم تمني الله تعالى أياني نندانا كاهرين دعاني أياني كفرنا نيجي بيسانون دعاني خلقكم الله تعالى رانكم تغا من نفس بكنجونكيا نونكيباني ثم جعل زوجها وسبو من دي آدم كيني الله لا نيموتو يتكي أرى درون تاغو أرى كالانكاغو كي جمع كمي مغو باني دي كم بالي أرى نيونكي كي كاغمين تغا منها بكي حوا لا دندي يغاريانا يغو سار نغا يغاريان بغو يغو دي غا لا نيانا نغازو كيبين كيني ونيانا دي o hawa adama nobin gijin kote bane ara o ma hawa ta ke illa ne bismillah wa anzala thamaniyat azwaj Allah ta'ala annunu sigiyan ganni lakum an kun armar mun dangane billi kara holle mun sugon gonda ya gare jagen gonda ya gare nan gonda ya gare nyugomen gonda ya gare Allah ra kuya kandini kinoi subhanando jage hana na hana aro nugon bana i wondi yagare ni bugu arjanna na litiya kini mana nyugo ni ibira sabuni mani kamme ara kamme nyankani na kino na ibrando da ni domindo yi kanundi imenu be go gunendi odo kungo mo o so kento o hilisu entena muhalia ni hananun yankandi baka kamudi nalli walla yimega ibra sabungan kebeya jindo soke kembu kamun nalli bismillah ya khalaqakum Allah ta'ala wangu nimme tagana aga manu onni tagande halle na tumani nga kori donginde ciyang konturu في ظلمات ثلاث بتم بالنسك نغني ذلكم نغم بتي لين كان بتي حلان كون بتي ذلكم آرنكم يمنانا يميتون الله ربكم أيانيا كمنا له الملك مرندم وعدنغني لا إله ثم بلتنغندا ما غند الله تعالى خمون تصرفون إذا غير لنا فكي بينهم إن تكفروا أن فسرنا الله رضي الله تعالى أكارن تمو بكا سمغنديني ولا يرد الكفر الله ما دنيا كافر لعباده يكم النبي وإن أراد من بعدهم حركة الله مورو كاهرين يا كاهرين أيانا الله مورو سلامنا يا سلامنا غار الله مورو كاهرين يا كاهرين كاهراو لا يرضيه كنت دوني وإن تتقوه يا الله أنا كانوا الله يكينا دوغاني هناك الرضا والسخط كندو مشيعة كندو كنتبانا كمورين كومين تانينا كاهري تاندا الله كانينا ني أغلى هم بيكو صغوبك يبولي سدا موترين كنانا لأمل أن جهنم منك
wa mimman tabi'aka minhum agan himbe ta jahannama da kila kinyo nyana kahiri gillanga mari aranta ga tangu nyana kahiri ngana rangu nyana ide ay manan ta ga nanya mun ngane agaranya islamu kai akitan kamati fasun taw mu anyu ga hede gillanga mari Allah tangu nyana islami an mun yana nya mo mo da hara gandanya an kallem pakatin ne ya mun yana bismillah wa in tashkuru illa anda Allah ta'ala kufa yardahu kebrenga awdu ngene kenye aga dangani ashkur wal kufr an nafsi Allah la yarda li ibadihi al kufr usrin Allah anta hinta la dangani na kufa kinyalli adangani bismillah wala taziru waziratun nyonki junubu utanan da utundini wizra ukhra itana junubun ngade thumma kem marji'ukum ballaga sagaranga aw qatta kamanga alla na qibari bima tuhunga aganya ago kem golini Allah ta'ala subhanahu ni sunnudin nuruhun su komandinga daiman qanjun den qatandanu inaki ayati wala taziru waziratun wizra ukhra nyonki junubunte nta nyonki junubunte junubutu kona kanda ti kanjon den do wutu yin nan bana serebe ganati awin junubun mutunu annaki konni kinyada nga sere ganda tanda kanjon de mu Allah ko musurunda ke hiti ken jamu kanjon de ayan tamma himbe go ken nakarni Allah faran se hen tan himbe go ken nakarni bil aks ayanum mo ken sabatin niya Allah faran diga mo ken sabatin niya sunnan dun konun la alimunu ya kaw himbe ni ken sabatin ni kanjon de mo Allah ko musurunda la amma junubu wuti ken ne se hetana ken tarno kedi serebe gana tanda an sago nya ngan junubu mutunu ara gare kanda ko aran gen diga mi ga ara junubu tu an ga dan sago nya an mu Allah minan gane akin be gane sabu ina an ngarai kahana akana kallen adi ka andanya na kanju dengirinde la wakal digambanu he kite banu bismillah wa idha massa durrun kanju danu kanjunde intanya na ma Allah gana dubi kanju danu kanjunde ina islamiya kanjunde lumi be ka kara na jurubu mai yani kemureni inta kahiri kanjunero nini kanjunde inta kahiri di kanjunde inta kahiri da kanjunde mo islamiya di kanjunde na islamiya da ti Allah dumi woni bismillah wa idha massa durrun gilli tora ganda memeni awa sirin kafiringa da'a rabbahu ana kusaga qirindi kamanga muniban awananya sagane kata Allah ta'ala thumma idha yang balera khawwalahu kuku awa Allah gandaku awanne maya na yurubainya minhu gilli tunga unga siyama ana kusaga hon tokonanga kana yad'u agani Allah qilli awa katakinga qablu kukane yani kenni min Allah ana mungu Allah min Allah tokono waja'ala ana andadan musa garak awatainunya alla dangani musa uraina sangu maka Allah taala dinan gilinga qul akoni ken dangani tani du damundi di fisinga Allah umali qalila uchinan dunai innaka akem fisinga lege aw gelli imbe dun konu male kibra ken tasri hinga nan kita nganda akoy Allah aganda girni kibra ngamana fisinga lede syukur li mun'imi wajibu neman kinana na kufa na barkan sa wanda kene wajibi ne de a Allah an be ga kene man yin gida anna Musa kallem me ko ntaka nyana ko bure de man dane khari anni makin tanya na hubunya ntan kutana tay ntan sogini tay anya na kiminda anya na kiminda anya na kiminda anna sirkin yana simme wati bi anga nyakili anga ni de oyebe di anga konto mobe ke da simme kem pakati anga da pri agaram pa ju suro mobe nambu kitere mobe anna simme kem kinga nanya
anda hinto Allah kallenga kinga ndanya an kandi kata Allah killenga kinga ndanya an nadda game kita ti kufa ne daga me be anta gilli anta nyamine anta kutin ngaga koto Allah aga new ammu Allah kulli masru bismillah aman huwa yalli yimmin be qanitun kingani sikane ana al-layli aw sa'a bundi aw Allah khiriman aw Allah patru sajidan asudun den ga hesu wa qa'iman asudun yahdharu aw kana la al-akhirata gare kapagena wa yarju aw rahmatahu Allah ta'ala hinne yigini la mara ardunani qul kendo yimmin nambana yusringalle mutana aw wini kankane anta kana la gare kunna bana Allah yimmi di komunta bana anke di komuna bana kew wini siki Allah da aganta sujudini aw siki aw kana la gare كن خوف والرجاء أو الله كهن ينجي غادي أو بين الخوف والرجاء يلي كنكم ينبانا في سرنغالي الله كتانا أو ينك كنكني أنت كن الله غري كم بانا لا يعني غادي دبيسون بانا كنت غاري مبكا بسم الله قل يا رسول الله قلنتي هل يستوي الذين يلي يم غنروا كنغ واتو أبي يم بي يعلمون أنا بانا با أنك تتواغو غاري تتواغو تتوي الله تتوانو الجاهلين تبانا أنك انت أصوم بانا أي أنه يميكو كنا نجمون تا أصوم بانا أنت تتواغو تتوصرو التي انتبهنا عنك انتبهنا كي قام هي موصل توانا نيوتني تواغو هتبوي توانا هنكما نيوتني هنكا هتبوي كاننجي نيوتني كاننجاغو هتبوي ما ينكي سابودا كي نيامون داما nga hallange ngana di kanangago hitoy anyi ngana di gamege hay mesgine ngati digor ma ko hitoy anyi ngana se hayman jahili ngani tito ago hito hoy anyi mina hanse hembay hanga hito hoy asse ngange ni himi alu wara alu nganda amal wana nganya na bure hito hoy himbe gal digira ko mona nya angi nya ga wansa Allah tayina anyi mi ya ko no ko na ne to ago hito hoy anyi mina gendi an hay anga ko nalla khani baniya har gore be hayan dubandi pape nyenyo sahanen wawa kama tuwa wunye ni kenga kinye naro darasar da kuku gomedi bala so ambana an ka tila inju wani aro mun baka telefon mun sa da kama tuwa wunye na dabari tuwa wunye na kama nimero be ha kama tuwa wunye la garan pinnan to non duna bi an ga wadi harbani ya garanta baka tuwa kun falle harbane dula to awo to ani ngena ken konni ma yang kay sabuda kanen genyen tini kanen ga o to hoyi ma yang kay sabuda han kamando na buru gonyo tini han gambi to hoyi na buri to hoyi ma yang kay sabuda in kabana ken ko yani to awo be golle kan ta to kini harbane he han kabe haju kumun pinde kan ta to kini ya haju jare kan ta to kini harbane he na gure bi Allah kalle kan dabba kadi anyi men da khairi mun nadi har bani haka man yimo ken konni aw ko na daga ken ya sabura Allah sallallahu alaihi wasallam ati malika nu ikampun kairini magayan kai sabura ike yumbatun tuwanu dangane daru aro daru mi war ayan kana Allah yimbira tuwanu daro ila ken wureni o samunto o kana tuwanu daro
alla gar himbe daro kenni tuanu o samundo o kana tuanu daro watu ora ko wodi tuani kanka himbe go golli ti tuanu himbe go golli ti tuanu anna kenya daro no anya ga ni kenya anna kenya da awa ngati kenya anya ngati kito ko anna to no golli ti an tuanu kenni shakha bay bismillah إنما يتذكر أولي الألباب أكثر سرد كونوا يوم واجب يا رسول الله كننجي يا عبادي أنبياءكم مولكم يكملوا وتمني اتقوا ربكم إذا كانوا في كمان الله قاتلكم بسرعة جبي أتي أي نترى عصي مولكم بين المؤمنون المتقين مركوني مؤمن الله كنا مركوني بسم الله حسنة أكيد أنني أو يعني تي أرجعنا كاسرمو يوم دعني إغرا كل سوني أو أكيد ناني وأرض الله أكيد أتى الله منينا واسعة لا يربطني عندك قطان كما نقول أن الله سبحانه دبري غريبا كانوا أقول سرنا نقول أن الله سبحانه دكانو سلام أمكاني أتو مكة وسين كاني سلام أبون شخصي نواني كيا أغاسون ديغا مدين نما كا وسا حل كدرا كبريغا ايوا كيتو بيغوس او اسلام أبون غو تغني كيتو بي كما كيمبي ياو كيني هجرا كاني هجرا مونا واجبي سري كما سربي انغو نكوبي انتني اندغاني موسودي ان كتا دينانيا كيني واجبي ني كين كما امبولو ani dinan kara ni dinan dabal bire nyugon nga mustahabuna ko kitemon sere go munyeri sere sirentan alla ko mo korentan andi go kapabe en alla batuna me warakile ko kebre nga awajibi an kama awnyana ko kanundi an kama wajibi he awnyana ko kanundi an kama annan diga no ko be alla ko musurunga wono ango kapiya na alla batu bire nyugon nga bagam na ko nyana makruhu nga ko serenga na bu alla ko musurundo menaga tuwanu no menaga nan diga munyedi alla ko musurentano tuwaran tano golle serentano kebire nga har ginda anme gara an kalle kenyana kana mbugu jama seregedi kene makruhu nga bire nyugon nga aw nyana haramenga andiga no ko tomu ni me andina garanti tamma andal dungere wotini maga salli wa anta salli na kana wotini maga sum wala anta sum no ka kibla nan diga noku be ani me sawde nge iro kenyana indanya ka alla nda dangini ke aw haram islam nan diga ko kitu yana akta بسم الله إنما يوفى الصابرون أنما صبران إن كن يفقنني أجرهم إبراجون بغير حساب راني جاتين داي أتاكن جنس كل سنة سكهم دين أو تنجنين لغنا كودا صلانون صدقاندانون جاكانون هيجانون نقا كيبي غني صبرانون ibnu sabari masiban kama kum barajen ta kanjene yo barajen gudini kama langara koda mallaga hiyanto dunadi garanada har koyi me dunadi o haten su ganyana tugoma na kutukutu na suka mo dembondi mona barajen ta barajanu alla na kunya awai titi sawaranu alla na kunya barajin kiniya la ngara kota nani amakaje en masiba nan kita wati am patendi anyun kindi
simme ke ayay anna wara allay na wututi allay maaru ranga bondi maabu ranga bondi aga saha ke baraje wanda baraje wukina nga lagara anta tenteni wa buuni nan kama manga tawase aga ba saha ni hana ke baraje wanda la sabr inda sadamati al-ula sabar yenna ha mukdiniya kon kon ni hana bakatini de Allah farna hi sallallahu alaihi wasallam masiba nganan kitabane ariga Allah ka andiga nan sage nan li nan taruni nan kini nan kondo wakati ki anti dawar Allah la sabar yang baraje tanda angara jinu be kita keni me angara tubi keni shongono ya hedi ga sabar yang baraje mo kidene masiba ngaran kitabane awar Allah anya wote yawa anya kem tanaywa agaran kitabane atwa Allah kinyini kheri be ko sabar yedi ahalle kheri dunadi Allah rabbaraje kinanga wakta andi gam panannanya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un osun Allah hoyi oso sagare kata Allah bismillah قل يا رسول الله يا نبي دمين نيا مولاني دي يا مري نا الله تعالى باينا مخلصا دينا دينا قران دي الله دغني كي يا مري قران كينيا سلامي هنا كي يوم دي قل angin na dirangani ngia mawalawini ngia kanna ngandin kamam batu ngandin kamam kuda ngo kanna kuda yang angkataya min korengani ni Allah faringa tu kanna himbi angin ang sauhinga ma sauhinga Allah faring kanui kita kanukenga Allah faring diu kanna lara yang angkataya iganda Allah kuda kibra yumato orang kini kanu kutainga أو ينقطع صارنا بسم الله قل يا رسول الله يمكن أن أعبد الله عبد الله يمكن الله يا باننا ونو مخلصا من دينا القرآن ديني الله تعالى دعني فاعبدوا ما كبرين آغنهم بطون آغر كن قانون بالله الله تنين قل عليك يا من سودا andokomi ay wara Allah kutay ndo hilla gapengade ay ikahuma meya rikatay manna ngara keya Muhammadu antam pawanu dan kismanu dan serun payini anna o qallem menya kebiran aya nyanga ngo kanna kutay ngo kanna hilla gapenga nan kaso hi kurumba hidiginga kebira ngo kanna himbe kakanu kenga بسم الله والأمر دمني إن الخاسرين كسرتما كل يوم إذا كسر إيمن يا أدي جنون يوم القيامة يعني كسرني مي لا رمان مكتا نلو أرجنا كل ما كي أرجنا هم بنوان كانوا ولدان الظهور لعين جنانا كنتا يعني كسرني مي دونا السلام برني نكرا amma har bane kita an kara islamiya bane har bane mabul nan bire nan kara hon su amma an kara kahiriya amma har bane kita bismillah ala an'amtu minni zalika la mara korina ken tigini ken kasaran ken bangatingani lahum dhulalun ati bibemu yimbe dungon dangani fawqihim ikamunde minan nar gilli yimbe bibenga dhulalun arab bibbe dana ingurerandi gilli yimbe nga zalika ke yimbe yukhawifu Allah ibadahu baba nabi ke yimbe ide yattaqu yankum kusawura akani ngade ke yimbe awang awo angure awan tatun billiya awan kamundi ansuwadi yimbe nan ko apre ga yabane ngana kata akata ngabane atore ngura ma ansondo me yo aganda ko nanti ango kendi ati ini khumun kan ni ke yimbe ga kaninga de
بسم الله والذين قيم مبين اجتنبوا الطاغوت لكم ألا تقورنا إنابتوا إذا الجنوي إذا الله تعالى أرجعنا نعلم وكن دغني فبشر عبادي يا رسول الله يمكم نعلم في أرجعنا كن يوم يستمعون إذا القول كي قرآن دغامنا ويتبعون إنابتي أحسنه مراد سرنا كي أحسن أنصرين وكبيري أنك يمبتوا أولئك الذين كن اليوم الله تعالى غري كان كان مع غسرهم منتقدين وين حق رسولهم كونوا كي ينقوني عثمان بن عفان عبد الرحمن بن عوف سعد سعيد طلحة الزبير أرند ميمة إن أبو بكر تمني تانكين يا سلامية عتيه أنكين يا سلامية محمد يا أنتم من عتيه ايوه ايتان كينغا تموني تهيمبي وكوغا تموني تبينا عثمان بن عفان عبد الرحمن بن عوف سعيد طلحة الزبير أسرتهم إكي تحكمي وأبو بكر ايتان كينغا سعوري بي كبيرا كينغا تبي عاينا كوبينو لا تبور غينا بات إذا سالي كتا الله نيغلي يميدا تعالجاني Allah farin ko kun nyagalin di ku benu go Qur'ana sai mu ku na abatu Allah ri kanda gili gani di hakala sai dum ko ni lahumul bushra nyagalin gida harun ne nen kamma malikanun ne nen kamma kallim fa'atina akala dunadi besu Allah ko musulunci kana kana waqatinga isamu wati qabrunni ibu wati qabrunni sigem bilandi sirati dangi waqatina kanura nyagari mo idangani birruhi war rayhan nuqsu la khawfun alayhim wa la hum yahzanun kalinti kama sununti kama ke garantina Allah ko siramba nada bismillah أفمن يهدي يهمني ينقى قدر سين واجبي كين كما الله قتيل من غير جهنم بحقا سريبي كو كندي مهلمين يلي أمجي مهلمين يا الله يمن كسن دنوا كين هو يمن الله مقا لا الله قتيل يمن فقط كبيري يتغن كو كندي كنت تغن اللي الله فارق أمبو تمرا ما حلمي تما بيسو كتغني koy am paatu na Abu Lahab adire men wo kun to kono alu himbe ko to halle an korendi an pawankandi ma to ngondi Allah ri khata ita boy bendi بسم الله لكن قصح الذين يؤمنون كما كانوا كمن نابتوا لهم غرف ورندر وكن دغني من فوقها ورندر تنوكم كمني اسن تغندني ورلقم ورن اسن غسل يوري كن الله ينني لا يخلف الله تعالى تسوء من يمين عليك كبرهم يعني من اندوهي وهلدي أغازي لهم من فوقهم ولد من النار ومن تحتهم ولد يمبين دون كونو حبهن ديوان كما سويبي al no kube sankanso kama jinga wuri atakandeni okuhili kume wuri aro kombe kama yimbe nga no konsu ken no konsu nema Allah ga nabanin ko ni abanin ko ni tasoro na su gollengo kibra sremina hay ango himbe mun da kuhili anna ken gollenya ango kanna himbe kuhili anna muru ken kita gollenga bismillah alam dara ya lange ma hindiya nan يلا ما تمن الله تعالى على جي ينقني بنتا تقولني على جي كروني كنت فندي دغراننا ومني ثم
يخرج كم زرعا بالي على صوهن سندي تكون جينيا مختلفا ألوانه صوهن بينون غندبانا ثم يهيج صوه كنا لغريكاونا فتراه أنا وري أقلهم بالي مصفرا أنا نتيجن كاون ثم كم يجعله بالي ألا نانيا خطاما قصو قصويا إن لذكرى كيف كميو في ذلك كوني لأولي الألباب سريت كونون دا الله باينا كنتو نالا نينتو Allah be gara kawandi na kayondi na kayo dana kayo atla karna kawandi gari la muhyi al mauta kinni kara hurungar ndananye kawo bani ga danga njondi tan hakarande nanti Allah ko be kallina wundi anta sikana de gari bismillah أفمن يلي يمن بي شرع الله تعالى غنا سن من يوبني بالإسلام اسلام عوندا وهو اقصد كاندي كي كمانغا على أو نور نور من كما ربه نجري كما كندو سريم بانا الله لا سريم تغا نان سلمين بيري خير ترنادي انت وسري ولي كومبانا لا انت ما في اسلوب القران دي دو عرون دغان سو مو نباني كو نباني تو حقره ني مو باني كو يسر الله رسول الله دي نور من نار وسري سندومندي انا يوبنا بيسي إذا الله فرجت مجين منيا أتانا ولكن كماني أوسا جني كتا دوما ينكان كني لا غري أو لا تنفك كامرا سينكان كني دناي أوي مغون سرون نكالين دا كتا كالين لا غري كين من يسربي بعد كين ورين نور الله سندمندي أسندمندي كنا تسي كم تيني تيتا ينين بسم الله فويل بنو للقاسية قلوبهم سندم كانت تنقلنا لذكر الله من ذكر سندم الله كاوا أغنت الله يكون لي أولئك في دلال مبين أو أبان كانت لي سندم كانت لي الله بين ترنا سندم بيني أنت الله مندا أنت الله بين مندا أنت الله مندا أنت الله تكون مندا بسم الله الله تعالى آيان ينقلني بيامن بوسل سلسلنا نانيا قرنقيا متشابها النور هو نكون قبل قرآن مثانية مصنبا نقصوني أسوني هلو ونغنين ناري نكاهرون دا أنا الله هلو بالإسلام ونغلين ناري بابا ناري anda arjanna ko ana yimben ko anda mu'minan ko ana waslamin ko anda kahirin ko aywa ana munafiqin ko asu hillo anda duna ko ana lara ko anda hoddan bindin ko Allah faraji mekki yam faqada na gen ko himbe ga worna ga hina nas ko masani ya asu hillo Allah ni Qur'ana kini بسم الله تخشعر جلود الذين يمو صندم ونجبين نصرلي من قرآنهم يخشون ربهم كنا يكمن عبدالك القرآن كنا بومونيا اللهم توانا أو كنا ما قصرلي ثم تلين جلودهم كم بالي صندم أو كم بالي حاتنا أو مغمغ إي صندم إلى ذكر الله كم أقد كتا الله تعالى كنا ذلك عاتك كتابه كان الله تعالى كان أو يمن كاننا على في القرآن ولكن كان ينقل ومن يمي به الله كان في سمني فما من كان دانا ميا الله كم سمدنا لي أفمن القرآن يعني كان يصب القرآن أيام ونجي أدو الله سواد بسم الله أفمن يلي يمن يتقي سوء العذاب كينغا دي دوت كينغا واتانغي ين ويانغاتين بوبرينغا بوجهه جاتينغا يوم لا القيامة كودانغا وقيل يلي كيدو سريم بانوا إيغو سريبي ريغانا نا سيتي نا سري جهنم أري جاتيني يا الله خير سوالي كنا بعد دبا بسم الله وقيل للظالمين إن الكافر من ذلك قدما أن كنا هنتمون أعبني كم كل جنادي
كذب الذين يوم بايغا غاران من غدو قبلهم ايوا مكان كون غاني فأتاهم يلا العذاب قدريا من حيث وغسو لا يغندا يشعرون بغسنسيرا فأذاقهم ما الله سمن او بكير بغيبينا عبدو كم بغينا الله هن كل ني ان يا من ني بنلي اني من مغان كوبي غني مي اي انا جفنا نوني بسم الله فأذاقهم الله الله تعالى ريتمني الخزي يا غنداغون يان غداينا في الحياة غارين داغوني الدنيا كنت بنغني والعذاب لا الآخرة يان غداينا كين يان قدو لو كانوا غاران قدو يم غنيانا يو كندو مي غاران قدو ولقد ضربنا أفادي أقوتهم غان كبني للناس سرون في دغني هذا القرآن القرآن من كل اللي مثل طالب يسوع أو سين تغون يتذكرون نواجي تجنا أسو قرآن كي كون سواجي نان مسلم كناني ميا نمبو سهلندي نمبو الله تندي نلقى تحقرنا سلام دو كاهري مؤمنا misali borin misali Allah misali komen misali horen misali na sukino ya na hallore na hamma himbe go dallana aganta dallana na hangai bismillah قرآنا ya qur'an ni qaram koya عربيا arabun qanni ni غير ذي anyingende لعلهم ora kekini ya osini kunya يتقون ina kanu Allah ni tanga kosega ضرب الله مثلا هاي تاري تنكتن ودغني رجلا إلا كفانا على الله بيانا ويمين مسالتنا عاتكين يوي فيه شركاء كفال لما هو يجو كي جاتين دي متشاكسون كفال لما كفي جكم بريني ورجلا كما باني كمان غبي هنا تيجا سوا هو تيجا بوبي ديغا نيمو بيسو يقلم قلني متشاكسون إجكم بريني بيسو تام بيسو موندا إقلني بيغا وادي إما هو تو إكفال لماندا إما الله هي كده كومين غاي بيسو تني أنيك قلني كوبي إيغا كونرا مغبي كين جكم برين aka wundin wandi an ta kalli ne su tokinda himbe ga wa nyana wa gem pakin ne su ta toko ken di ko brawo ati yalli ke komen warajulan adu yum banawa salaman yuwa be khalasun dengani yubani dangani aro seri banen komen andadu ko tabe diga soa kinin andadu ko tabe diga bube agolle ni kini diga jibuti lengi agolle ni kini al yastawiyani masalan yalli misalin de ku ko mu hilli banawa ni mina haytan bakari ade hakari mutin ayi indabara yubani komo bane akaman bane kinyal la yalla dina komo bane akaman gabe misali timman dimo Allah ya da kebira masre be gara togoti Allah bane an fin sudi an kel lahiya wa an fin sudi be nga kamanin gabi an kin ba no ke su sagonya nawa la an wutan bi har ginde in haga yi ba na kinanga an wutan bi ma har na ga nan ka hay na hanti na suranda turanti ma na nyanga bismillah alhamdulillah tegen wallata bal awaran kafirun bugaben la ya'lamuna intatu innaka ya rasulullah yankina mayyitun angarini kara wa innahum mayyituna warni karade ko sadangi makka ni sinya e chokonni kay saw kin alla ligiye anda kara wati biyo wala hiyana e alla fare sallallahu allati kallan qoni kini digin kane to ke pallenta di angi worni diga igumbe go ke konni ga inta to koyre
konto yin kampanye nan tawuna an konnin kallen du e mani bodu an ge makka tada himbe ga ndara ge da ara ko aranya ari urunya an ge ni aga gano ko be an ge da to ko ramura to konto yin kampanye ni nan tawuna an konnin kallen du ara ko ganin ni ngati majitu na yayi ke sida kini o suka mandenga o hay tawna kallendu o su to ne al majitu na ngati maitu na sida mboy na yayi ke siren koyi kini himbe no kinga bubadi akarabati agen hure majitu ko ngarde su ya to al majitu min nyongi ngana buwari wati kebe kende atoni maitu بسم الله ثم إنكم أدكم بالله أنكم سبحان الله سيدنا قدنا أنا ميكين أكمل نديني فمن أنا بمن بودي وسرد عنه تنمودي فمن يمن فمن يمن سمعنا كين تنمودي دا دينا يمن كذب أجر غارين كتو نسوا الله تعالى جلمي وما مكة بلما وي أدو سرين دا تنمودي دا سرين سرين بيجا غارين كتو تيتومنا قرآن توني الله فارن توني أنغا تكين غارا أنتم مدين قرو بسم الله بلا كبي توني غراي أليس يلي تاغو دينغرا ما يو جهنم للكافرين كافرين دغني بلا يتاورمون دي كبرنا كايراون كيما كيما غباني يعني نغارن سو الله اور نغارن سو فارنغا امني منيا الله فارن تكوندو الله فارن تكوندو ناني الله فارن ماكو mananti كان الله فارن شريعه كان الله فارن سنة نايمي الله فارن شريعة هتكي السنة هي كني غاري كي يقويا يعني هو غورو كايرون كما هم منو غارين سغاي منن كوتاندي اقلنا ادو اسلام من بينو كهنا غارين سغاي اسو يا بيغندين الله سبحانه وتعالى من كذب عليه متعمدا سربي غنا غارن سغي كي ناندو تبو فليتبوأ مقعده في النار أكماننا إتاوران دبر ناسروني أم بلاسين دبر ناسروني يبني كي آية ما يعني كي آية ما نيكون أليس في جهنم مثوى للكافرين أنا أقول من كذب على الله وكذب بالصدق التي كنو الله ماكو الله فارن تكوندو الله فارن ماكو كان الله شريعة كان فارن سنة ناني الله شريعة فارن سنة كبيرا أن أنت أورام مغصرون لجهنم بسم الله والذي يمن بجاه بسيق كن التمون كن مهول منيا عليهم بيغا التمون دي التمون كن مؤمنون أولئك هم المتقون كتجي واني دو تانغا الله قسنا الله فارني مي عليهم من وسعي لهم ما كدغني إيغو كن قانون إكمن ديني أيوا أتي أتكين هم جزاء المحسنين كي يعني سوني يمن توارما من وقتوني الله فارنا هم إذا الله غرهم بقليدا وكين توارما ناس سبون كت الله غرا منا كن نسري الإنسان نقول نسرينا كنا كن نسري
kewa ko ni seren so dindi anani miada atton sagene kata nyimeni har bane anta sagene kata Allah an surondenga koy ho bure nyanga nga ho bure kanta kina Allah kallamunda ho sire kuye ma ho bure na to la katariya ni asina kitu kingine بسم الله ليكفر الله قل صابر الله تعالى ينبني بك وسرنا مغاهم فبربرنا إذا كان قولي ولعلنا وسرنا نمتغى أجرهم وإبراجنا بأحسن تهم وسرنا كانوا إذا كان قولي أليس الله يلي الله تعالى ما يوا كاف عبده وسنداني يكم مهول منيا بلا الله يعوى سمدي أرى وسهون سيا ويخوفونك خاص الله كمي كم هنا كن مهول منيا بكم سوق توكيدا باتي والذي جاء بالصدق وصدق به كن سور الله كم وانكون ودي agar Allah farin nga sam gobe ti mu'jizan ma ana kun ko hana wasakin mo wadi ti karaman ma sirega khalas Allah dai bati yindi ma Allah garanga sa anduna pamina Allah garan pamin su ko hunde bismillah يا رسول الله وانكم بغبغنا تبورنا وبينو بني الله تناي إن جعل فارن لا رسول الله آغن دبر بورنا كويا إن هي كويا غي إن آغا تورندي إن آغا وطندي يواغا كلي إيه يلا فارا كيدا يكون وانكم بغبغنا الله تناي ومن يضلل الله الله ريم بي سانكوندي كان دانانتا الله كم سانكوندين دالي ومن يم بيغا الله ركيم كان امن يكل سمندانا الله كم كان دالي أليس الله يلي الله ما يتين داني الله ما يبيمبونا بلا انكيما دي كبلنا بوري متين داني بيمبونا kini borin batana nyan kanu Allah magi turundi Allah magi watundi Allah magi kari bismillah wala insa wallahi anganda itrindi dikan jimmeni Allah tagandi kamunna agara munyentaga mi gatan Allah Allah ya nakintaga ya rasulullah ngenna minana marim tibari ما himbini alukum batun gilli alla tanai إن أرادني الله تعالى دين لامور تورا او توريا يلي بورن كاشفات الضر يو الله تورن جننوا أو أرادني ما الله دين لامور تهنيا جت بورن يو الله ان تجتنوا لا إرانتا كني غرو كان خراكين كده الله هني كنبي يغرا بوسنينا ما الله تورك يندينا جندي غرا غرني خراكين igara kenga kebre himbe garo toran kiyeninga mai mega da grindi aron ne man kinninga mai mega da grindi kendi kinyeni Allah ne na kinyana an ne yin kai haram dunu la liyana andu kai hakinga andu to to maga an pingin kenga bismillah قل يا رسول الله بالنبي أماني حسبي الله الله نجي وصلنا يتوكل بيسان نهين بيسندي الله تعالى بغنديني يا رسول الله بالنبي يا قوم يا أنسرون أنقل نقول لي أغل على كما يقانا من كلاني لهالا كما قواجبي أغورناتو يمين بياتي عذاب ينغا قدين غورنكنا أغورني يا ودناني أرو ينغا قدين ينغنكني كما دناني أغورنكندون مقيم كن وكن دومن دنغني إنا أغوتنغا أنزلنا الكتاب ودا قرآن كتاب ينقلي أو أنك مولا من كما سرون دنغني تتنغا
yimme be aga kanne akande nga yimme dangane yimme be aga sangu annama asangu yemu yimme kama akemmanya tibbe sanay wa ikammane يعني أنتين نخلي الله تعالى يتوفى الأنفس أحيانا ينقل الفاتن ديني إكرا واتنا أواتين ينكب لم تمت كينغ ما كرقا في منامها أو كينغ فاتن يقوم يعني توفى ينكب بندي كومندي الله يانا كلا نني الله ياي تنقانا نني الله ياي أسوني ينكب بوادي asuni bakebani ke konkon ni kalle akhini qayyum sikullati alla na jonki tigiti qadal mawda ara kalle ngi kamma ana bani ke wara ke ani konkananga ana riga konkonni ana wara ana wundi ana riga konkonni ana wara ana wundi ila ajalin ona kemu wadi kata wakati musamman wakati be koni inna la ayatin kebirenga aywa kay higamiwo kompono de sabu dangani yatafakkaruna kungo takasini kondo wundi kallendo kongo aswamba Allah kada Allah huren kalleliga ara kongo den kalleliga ngana kongo den kallengara agara himbe kiti kallenga ne kan torido ma wundi kongo su anariga aganda wara anna wundi andariga anna kenke anda wara anna wundi tabe kallenga ne kallenga ana tori magahina agara kenga den wundi mo bele hakrante atu nanti anda wara karanten kahana awa kahana girni angana di ahate moti anya se juranga hana nyugi ke ngino koy alla na hatike taga mani nga hore jongindenga cien konturunga ni mendo kote na la bun na sarani dunadi alla be gara kenya kenta kontoro anya halle senga na nya adamare menga karnina ana nyongi ladi angara kenga dengari aga wundi tam hakarante anta sikana karante wundi yedi bismillah am awara اتخذوا يلي كنا قنون دانو يرغوا كين الله تني كوني يبوينما ان ودني دغني أولو كانوا يلي هرغين نيو او كون قنون دانو غندني يملكون شيئا حربان مرندين جيما ولا يعقلون حريبان تحقرني كيمو نان كين قنون دانغا بس غيرا كولا غني تي او بورنو كو باتنو ينو قنون لوندي الله بانغي الله تي har gindai hubanti maga har gindai hakar gantiya sikan dadi hakaran bali ko da himbe maga kan dodin da kenda bismillah qul amwatu dangani lillahi shafa'a kan dodin Allah ya dangani asususu mukhtassun biha فلا يشفع أحد إلا بإذنه قنجون دين على باني هذا أيان كركرنتي قنجون دين تتغهدا ما الله دوين بالله من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه كون قنجون دين الله باني ناني الله ما دوينتي لا dola kanjon dina Allah ya da jami'an asu atora ayan di Quran ayanu meti manina kon kanjon dina ni Allah ma dunga tay ay kem pontan ni jowo kanjon dina Allah ya da aga na dunga tay ko mu be nu anya kunya na anya na al anbiya wal ulama wash shuhada wa li kulli mu'min shafa'a annabi kifaru tuwadu shahidun buru mumina suga wade kanjonde wanda ngamani halle Allah ya halle nan dunganda nan tananya anya halle nan dunganda hulani do hulani kallenya gina
Allah subhanahu wa ta'ala yani Qur'an ayan tanu himbe ga kanjon den gindi ayan tanu ayan nyawno na sabatindi e Allah wori dunge borin kanjon diwa la اتخذوا من دون الله شفاء يعني بورو نيني ما كيم كانوا نلوني انغني من الكاهرين كانوا نتاندا كانوا نتاندي اللي ماكني انغو بوري بي باتو كين تكون اسلامين دا اسلامين ناتي كانوا نانو كين تكون كندا كي كوني كاهرين دا himbe gar Allah tanabatu nanti kempo ko hana ike kanyo nelongi ke koni kenya kanjon de da kahiri da lagara kanjon de da kahiri di lagara bismillah lahu mulku samawati kam badum marandeng alla dangani arum yem marandeng ada kem balli wa gasagani kata Allah taala ibanda Allah himbo Allah bani bori biga makota اسمع عز القلوب الذين يمون صندمون وقصغا يقي هم عند تمنين بالآخرة الآخرين وإذا ذكر إن يمون بينكو إن علتناي أن قصغا رقوني من يغلني كذا كين كايرون ما أنكتوك أيران كم بينكو قرني سرو سر كما أنغان تن يغلني الله يمكن نغا الله يمكن نانوغا أقوم ونغا masa imungo Allah hakemi kyo yanga bengo qirne sere sukama ango nyagalinte fasika unyi ado fasika nunyi ado sangenye ado sanga nunyi ango kun ndingirando kunyaranya sugandini dina Allah pin konranga dina Allah batu dingiranunga bismillah qul يا رسول الله يا جنتي اللهم يا أنكما فاطر السماوات يا كم تغندان الله أرون تغندان الله يا هي مغندن توان الله أدهي بانغندي أنك الله أنيان كيدني أنكم ناديني هودي ومونغانيا إغامي سوريني أوكندي غانيا غانا أنين كاندا كتا تونغا هو هودي بغرا ميسو كندي أنين جمدي أتونغا الله غانيا غانا كينا كين الله صلى الله عليه وسلم كين أدوون كين أدوون يقول اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة عندك يقول أهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك وإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وكان دائما الله معكم أنا أنجم من صوابنا anga ho konni anga ho nyana anange mundi sababanga hon suna Allah ya ma hon so mun na ya ma kini ayanga na inya ga mon koy oya Allah farini aya ke wutunu na kanda inya ga mon koy oya Allah ya kome to ko Allah nya ga na Allah kamundo mun kama hi mugun tendo hi banganten to ana Allah nganya ga annin jamundi sawabanga annin jamundi tonga annin jamundi husena on ala yaati ko mi ganda jamundi sawabanga bani ho onda ko parno jamundi sawabanga bismillah wala wannama aganni himbede lillazina ولو أن ما هم غنيانا للذين يمون دغني هم كافرهم وهو يندي أسسسو ما هو نامي تنكاي لابتدوا به إني دوم ما أنغسناتكينا يانغان قتين يموينا وسيكين قوتنا وبدا لهم وسهون ينبغي دغني إلا الله بغينا بيغماني يحدثكم يغني سمنا وبدا لهم baza iho su kawantem bange dangani iganya yak kasabu ngara kembolle kon su kamande nyangati ka brunga iganya ni tikinga lara goda angana munye ndi hosu na me tanaka hay na kini kahiri bani
ina kini Allah ni wara iwodu gede awi ma anti ma wahara ndai ma Allah ti indariga man sawra basa yangan kataye be gawi kane kenyan bangida man sabuda imai mo be simmana ido Allah na kenyan quraida man sabuda igara hol golli bure benya asu hayga bangida man sabuda igani ngene benya na Allah hi qorunga Allah ko mo qorunga kensu ko mantenya hayga yanka ti ya amasiba ila kata amlagati awannan yeli no ko sukinan har gida ga wama nga dubin Allah anni ngara kebe nga himbe gara kinyanga Allah hay gara ken ko ni ken to kono de antak mi ne gendi wakin maniya anna kaira to anna taghun to nden to ken maniya kanu Allah munu yenda no wa wonna maga marasa kenni maniya gollu gulun togono kenni maniya Allah ho qoroni ho darundi rahiminu kan anni kan anga na kunya donare yere la garan kisniya bismillah فإذا مس ضر باللي تورانغندا ميغني ادم رمنا انا قصارا وكتونغانغري ثم إذا كم بل وندا ايوا كم كني مي نعمة ثم إذا خولناه كم بل وندا كم ونيما يا باللي وتونغاوما انا قصغتي إنما أوتيت انا ما نجني ما على علم ننسخت كما بل كنت اقول كده ngara ke kita tinto awuni nda kita tinna al sitini nda kita tin sulbi ngini Allah ti awara هي ke digame فتنة ke jarabini Allah ko min jarabini tay ولكن akum أكثرهم programna لا يعلمون tatu nanti ande gamu ni ke digamure Allah subhanahu wa ta'ala akum min kulu na harbade kanta ko sinanga na yamba hoya بسم الله قد قالها الذين عزيز سيرودا كدغان كوني من قبلهم كانن فما أغنى ما ثم النحصر الى من كانوا يغنيا فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين komeni hakare to wadi annan jugu kapa Allah ko so Allah garanyanda annanti Allah kida Allah fason da umma kebirenga angara ngana sitemia anda kingo na kai na kita Allah fason da umma kin balle angara himbe nya anda kinko amma Allah ti kendi ga ko ne fitina nyani sire do ma ko ne Allah kin la ko man bate ahuma wa mo so ale قم قارون على كلمة مسلولة إنما أوتيته على علم عندي نا كتاتين تواوني أن الله سمين جنا ما سمين جنا هو سمين راكتا أنا غمّا وخسفنا به وبداره الأرض أدي ميندي أو أدي كادي ناوري ولا مين تومي تاسو كمدم مسلم ما منو الله هنينا أنا ما منو الله منو بسم الله أولم يعلموا يلي هم دوا أن الله تعالى أول يوبان لمن يشاء أغرى خلنا يوبان كنا أقدر بيني أنا اللي عندي يمن لمني أغرى خلنا اللي عندي كنا كبر أنا كنت باني أنقل لنا يروي الله سبحانه هم بيقال لي غدا أخبر الله يعني بيسني قال لنا الله كنا نيبسوا الله كنا kitanten ngana mungu Allah yi hadu kono koronten ga mungu Allah yi hadu kono bisni khalid Allah bismillah inna la ayatin allatu kayfi gabinu qawlani sirrani yu'minuna tumani qul Allah sallallahu alaihi wasallam aw bil ajju kusruma adai ya hayinga
aro hakkande muruyenga komen suka mandenda ara duran pare nyake wahashiyu be gara ahawa tune kai hamzatu na nongo na budenguni na sondombura onga benyata ikamanya gare hindu adu yengunde sabuda awgili alla faran surenda ya haydu akhirin mungenga dosuda ara haren ki kata kisreya ti kiwa mununa ma anya islamiya bal amana kene kamisre ke kamanan woni anga mu da kin kara kahiri mosri adu washiya ar haren ke tinga munda annabi tubi wasu da haren sagande an ke intiqam ngel islamiya an ke tisre be ga nasre kare aka manga jeli aka manga hilla kape da bare tare yanga kate awa kita yanga kate be go jidi aka manenda ngeda seren kare njene nda hilla kape ke ngul ngi takenta be mina giti ke aya yanga ken sabuda men Allah tis sere be ga dattu bi sere kallem palle hilla kapem palle jene yam palle aga tomondi na golli sere ya ken kam len takantani wa hasuri qanato atike sharfe qodo tuwiye baade tomunde hillo na golli sere ya ke diganan qodo anga warno hondi anga wato Allah anga yi woni ngiran daga sumena ginde ko ni mo tana ga wono tana ken kan dari na ken fam ayan yan qati an diga kada inna Allah la yaghfiru an yushrika bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha ti diga kada ta allati annabu hillaka penga junubu ga khoro mo annabi yi Allah da yiwa ya hana komebe aga lungi da ina ya hakenda ko hasiyu ti harsa diga men makurade iwa ya hana komeda aga lungi da ina ya ha komebe da yalli ke taqaw kendi ni ke takenta kendi inta kentu ni harsa kedrenga ki aya bi harne sisa ki aya kedrenga tiketa nda fam sharti sulta kedi kaya sabuya wa hasiga tubi aya mayan qaw hasiyu bani da kafiri o kafiri sirkallano jenana hayana dolominana su golli buri nyangana su langere min su aya kewdo besu ko mandini Allah timani besu ko mandenda kutana suda قل رسول الله يقول ننتي يا عبادي أيامكم ولكم وبين برد غرام قرا من كما كتين ونسوا رسولنا أكيد غني لا تقنطوا تينك الله تمغفرا من رحمة الله من دينك الله ينادي إن الله الله تعالى يغفر الذنوب جميعا سرقوا توب بقى إلا كبني باني عند الوسوياه إنه أنغا الإسلام قيانغا كل بريا أنغا توبي أنغا بنياه إنه الله تعالى أتيجي أيا غفرانا الرحيم أيا دهنا أكيدا كل بريا نسو كسابورا وتمي آية القرآن دي هم بيجوا سرهم فقرين تاونيني دينك آية ونرى بقنني علم المعاني علم البيان هو أني ما نسرون قبلنا وكيدان تكون هذه الله جون كوي تبغون مهنني كمو يا عبادي علي كهيد يتينكم أري هل هاي أو يهملوا كنتنا من رحمة الله الله هنين أرهنين كهو تغني مي أما من رحمة الرحيم أما من رحمة العزيز أتي من رحمة الله فالله يعني اسم الذات الجامع لجميع الصفات أرى الجملة اللي
ayon kulanum pilli su ko den ma afan ken wodga men koto didiya ya ibadi ko go killi ken wotinde jami'an dum jumla ñu kulanum pilla suma afa ken idran biya muna sababu ga wono bira kebe agara kahirun ko ni ikalle kotondi ati haranga ndan munyendi nuru honsu adi me tanakini kahirin Allah rakoda taridu magangasa anta atlantis kibra kinni karu aya qoreya ke sabura araya hay aya qore kan to kikin anga ta munda kinna nyanga kiblinga tubi dunare anga tubi bane dinu musunni kabaga giran kuti sire ma taw na di ke takem bono e ke gulli buren gabene Allah ta ya hini kema ay kama giran kuti Allah hini ka jongoy bismillah wa anibu ahan sabi ila kata rabbikum kama Allah ta'ala waslimu agana addu kin Allah tuwalla khalas ndinga min qabli ala an kenya on kana ni yanga qati gornay thumma la yanga qati li halle de man de tamude yani ñonki nga nabi xorom xorama kim palle saga tanu de tubu tamude en kometna di nani anganta mun kama ko homa bol harbane sagi kata Allah sai kata Allah sisa anga nanya bani ho ma bol kan ñonki nga nabi xorom xorama ibra golle mono de bismillah واتبعوا أغنبتي أحسن كم ما قسرنا أنزل ألا غرقين ينقني كتاغي من ربكم بالله كمانا من قبل أن القرآن يا مريم أحد ينطقهم كاني يأتيكم العذاب بغتة مغنديني وأنتم أنكم لا لا تشعرون تشعرون أغنبتين سيدان كلين أنت حارقين سيدان سرنداري مغدو سرنداري مغتو يبلينا قول سرين دبري أنك كتين تو أنن توبي ande ibni ana yaw kilenga bismillah أن تقول نفس kebe qatubi na qatu bulgana nyongi magatide يا حسرة ti kenni misqodemu على ما ko kamma فرطت iga harati في kenni جنب الله alla bangedide وإن كنتم aw amma gati nanti ikenya من lan الساخرين sakhirina inyangi nyanuma alla dinanda kitabuma de kibra hujam kudide أو تقول man nyongi nanti immenga alla kan aganya Allah taala agan ke kanna kannene la kuntum nyana awala kannanuma أو man تقول nyongi magatide إن lakebe ترى alla ya العذاب baqatengari لو أن لي كرة sagai ganyanin kenmani katatuna inni nyana min muslimina billi sondigemma بلى kibrema ni musidigamu boy allati keblenga kudigamu katambla ku ko tubi ko mesu ganda kara kutayinga makahira huma on nyongin ni halle quran fora ma kana digamu ngin ni musisa alla bangi biga buni ma haringa ma nyana ngin golle sire may ngin alla dinanga ako masuma alla ga nin sagandi keta min gara hosurenya kula katam daga kuko tubi katam daga kuko sai kata Allah bismillah بلى kuma be gandai kallatu kutayinga aganda kuko Allah wutina daga ni na'am to mumene qad ja'at ayati ya Allah ta'ala ayanul langa فكذبت بها kande sabuma an ken garan kutiya واستكبرت andan du korone وكنت anni من الكافرين mallede kiwla kyan kunan an ken nimsi manidi kinga makanda qur'ana ma aba aramani to aga makanda an pai ken nimsu beni qur'ana ra kanda nan timma sibi kallem pagati an ga wotini manni nga magenya anya nyana ken pagati nya gan ken masagayade andan du korondade anya kahirinya ide kibrenga hujjan kutiba kamma nuzura kamma القرآن كسوم مثلا الله فارين ما زنا من سابرا الله فارين قمي أدرون تاو
ko na sabu nan kita kallem pakatinga kaburun no wandi gundindem awa su konanda jahannama no wandi ku sabura anna uray gilire anna mo tay gilire amma nyana ko ni meni kin Allah ma bismillah ويوم القيامة سيجن قدامك ترى الذين يمرين كونغا غارنغوتو على الله لا سوى الله تعالى إيا غلقوا ركني أبن بنني أليس مثوى يلي تاودين جهنم للمتكبرين بلا إتورمنا وينجي الله الذين nagaren guzuna saw Allah yumara wasay ti garen akenna yiwe na hadisen billa ti garen akenna yiwe nan tur nikite nga annak akona di Allah ti kunduna ni kempe kenna yiwe fa inna lillahi alladhina Allah ta'ala yumkusuni jahannama kuma kanu illa kabinga مفازتهم وإتقي درك كتاين سابودا من أرجانا دي لا يمسهم السوء حقو عندكم ميمني ولا هم إما يمي يحزنون إيغا سنون لغرا الله تعالى أياني ولدت تغندانا الله تعالى أياني بيسانا ونسو مغنيني له مقالب أياني اللي ننكوبي ونسولي مغوبي غلالا لله نكوبي إنا يادغني ana segendi na yakadi na watundi na wasandi na hoku na hokuma na hotuindi na hosamdi amay gondi sawa bismillah له مقاليد السماوات kampatum bahil min alla dangani والأرض arum yem bahil min والذين do kamundo yem bahil min ko ma ana allah ma kewne maniya ilanan ku payinti mantina allah yada bahil ko men sawon ko bendi de Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ara Allah farin turndi ti Allah fare kamundo munyam ba hille menni maniya Allah gati tige mi kema Allah farin ta da la ilaha illa Allah wallahu akbar subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa la hawla wa la quwwata illa billah wal awwal wal akhir wal zahir wal batin bi yadihi al khair yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir ati kuyani aluni kamunu yemba hille menga tumu pati tunganta ma Allah ayan qora sinna ngada tigande ngada ngaka fay gesi mununu dabarenta sembenta ma Allah ayani tunga hananga ayani tunga lagarenga aya bangandenni aya hondenni khairi ngama aw ngarindini aw karindini aro konsi tikwani kamunu nyenkelemanga man takallama biha futihat lah srebe gandi ko bane kamundu nyilla ko minanda bismillah قل ya rasulullah angin nanti والذين كفروا والذين عزي يمو بينو كفروا وقنغ كافرا وصال الله تعالى ينما كما كتبروا كنتيجي كنيني كسارندوما قل كن من يعقدي وينجي الله الذين اتقوا قل بينو كتنجيه لك بينا الله كن كسنين يمبينا كبلنا همين وكافرا وغا أو كنيان كسارا قل يا رسول الله أنجي غير الله يلي ألتنا تأمرونني an kunninge ya marini na kenya batu ya samdawo dangi hilla kabili an kunnatin gina kimmenya bismillah ولقد abati la farina kunya katange mahawla mini adu yimma kungaran kani لئن أشركت wallahi an ganna hilla kai mangollen suka mantin barajinga bono ولتكونن manganya min al khasirin agilli kasarandinga بل kekki an koni hilla kapedi an kuna dingina kenya alla qati ngandanya ngollen bono nkasara awara
الله تعالى فاعبدوا كنيا بتو أننيا من الشاكرين قل لكم فندانوا الله نمنوا وما قدر الله والكاهرين ما الله تعالى وإما دروا درون داو كمبنا إما الله تو أروت يبي كمبا وما قدر إما الله تعالى فتو أروت يبي كمبا والأرض أنقناتو منينا السوسو كمانتنا أو الله لاريني يوم سيجن قوتنا والسماء أناتو كمبتنا أسوق كنتمو الله أو الله سندنا سبحانه سنة الله دعاء الله كلامنا ومعندين يوكن كفالي الله سبحانه وتعالى الله غني كتنكو سنة دنكونما أري تانكو أري يارنكو أري سوينكو ara ho ko ni suhu e himbe be ga wodi mara mo ko ni mo be o ga wa menyana anga ko ni ko mi agara ko mo be alla kite alla ta alla soye alla yare ange da manatu alla yana manatu nga to ko ni aken kitendo ta ko kite daba kene sunnan dun konu awre ko ni mo ni andal wanda yimbe ga awil anga facar ni arabun kannen kama arabun ma al yamin kenni barkenye kenni hankanye kenni laniye na'ud alla laniye alla barke alla hanka arabun kannen ni yamin mu yana kin ku facar mo gono hilli alla gani suhunko alla faringa alla suhunko sunnal dun konuma facar na kuma gono hilli ali Allah kite nganta Allah kite mo gotule kite mo ni tuindeni wa Allah kite mo ndake mo gotule ngana kite ni mane ko mi ari ngi kalle ke sumbana ma tanya ni ko ango tabetu ma awtaunu ya ko mi ango tabu yebetu ko kempi di sunnan dum kono itikadina للقصو السلف الصالح وقولكم بكلنا كون قلم ما يكم غري إمام مالك يوندا ترني الرحمن على العرش استوى الرحمن تاول العرش كما كلا وين مني أتي يوندا أتي تاغن قولي تيندني دي تاغن تيندني nka alla kalle mo wonta kentu de na keme turni yaga kembay hi kuma bure jo pate ay kebrena an kenni hi kuma bure jo pata nu way kara ke bun karlanga kara bun tabranga parce que man sabra alla na ko qur'an ri kemu wadi ar-rahman ala al-arsh istawa sahaba suntanu kingar Allah fadan tilni tiyalli awre ne bari kinya sabuna agadi hi kuma buri to pande ne parce que ayun da ko sahaba numa ina fabu kendi Allah gadi tawiyin ko atawiyin tawiyin taban on ta ta ko agati itawu ayana kento ba Allah woto da ayan ne laysa kamsilihi shay konta koy Allah banga de kefam bane ash'arun kun qaidan wono mukhalafatuhu li khalqihi alla do takon tabana kini wajibi ya Allah hakende kini an Allah ma kuto su walla kini ke yadi an ngana ti ata mo wonda anta mo sumbana makite ngai aran kalle ke sumbana o kite be yani annaki aya walla mina laysa kamsili shay'un kon ta koy Allah an genti akite na ngiti nambana ma tanda genti nambana ma woy yang kana urusu urunga ndaki haqqi go ya koy an gen yang kamo baka eskalen kam an aya ke wala mina aya ke warrabe go islamin ma sunnan dungem ma ay mana ko ay mana mo onto genta kalle ke mo wal ma'arabun kannni ago wurebe kinnanga himbe do ande kamude awaye hotinde sega dabara amo kemure kinni aya ngar rankite diga men manam hana faale
kini ash'arin kom aqidanga kumenuni bismillah ونفخ ihaiga futandi في الصور Allah subhanahu wa ta'ala ande la harab ko tan ko ni qur'an rasul awa ko niya bil fi'l madiya awa ko ni koy golli dangi de ko ma ngina dangi man sabuda li tahaqqiq wuqu'ihi waddan ana wunya Allah ma ana ta wunya na ko min parna ko mo be wa kendi aw koy aganya bati Allah ne la harab ko tan ko nisu awa ko ni koy hidangi den ko mo won fiqa fi sur ama ko hinam nga aw koy ki ganya bati ni hayga futandi butundi futandi hana wasa igaman won suwa kusaga karam في kinga السماوات kamunni ومن ma go munni في الأرض ma ganda himbe إن شاء Allah الله ya qalu kinna ma kara hu lu'inu aw wildan ibn gawno malika khul kunna qatinu kundi arjanna yimbe aw jahannama yimbe kundi min Allah ga himbe mun takalla kum menani be da futande hanan ganya bane won su kalla ma Allah hayga himbe ko badi bismillah ثم نفخ كم بالينا فودني أو بوت بني فودن تنا أن قصدرتهم يسوسكي ينظرون فودني فودني حنا كنن حنكم بوني فودني هلاني كن حنكم فودني حنا كن حنكم فوتون وبوتون غني ممكن سو بكا نالي فودني هلاني كن فوجا بكا ممكن سو بكا دي بوتينا ndiga tonki I hatenga ke kutu misali a komi anteni nga mo be rezo mo be ni nay nyonkin su rezo mo ke kutu yayi nyonki su ga wono Allah gara taga asu botene duna gir ko danga nake na himbe no makara aga na futu kati ya besu nyonki ngorni woni ni ko danga ndaki anda futu baka nyonki so baka na ndiga toki ya hatena bismillah وأشرقت الأرض ke munyen bayga qura بنور kama ربها nurona yatajalla Allah subhanahu wa ta'ala bangene ke ko danga kitu kutuyenda ko ne so qurana ko mu wundi ni mu yakama aqul linni as-sinni aqul qalsi kulli Allah ba kuta kama hina bismillah ووضع الكتاب hayna gara kitabun suka mo den teli ni mo soro ni kullu ngo kitabu be asuka mo den soro pape suka mo den be kita solo malli ni jobe korosinde وجيء hay gari بالنبيين ji annabi munga والشهداء alo shaydin burunga وقضي Allah faren bi yumatuna ado kuntana hay gara kite ngudo ido me na ni tirmundahuma وهم ke ko ta honunga لا يظلمون ti to nyana de no ka hambo burenga man ho ko srenga kenta nyana de ko ka posre ni me ووفيت كل نفس hay gara nyongi besu timmanni ما boya عملت agara ke ngolle وهو Allah ta'ala أعلم ayani tuwananga بما tuhonga يفعلون kin gollini antalla hini shedaya antalla hini kitabiya amalla hi bataya ngaw kisuna man sabura na telum da man sabatini ko munna kan dunadi na de kesu gono himbe bate ke brengan ni mo Allah na sheda mun taga ayana kitabun taga ayana qalbun taga awa sutu billahi gamay bismillah وسيق الذين kitenga kuti besu takenga kinanga ina yemmun dalin Kafaru kunga kafira ila jahannama kata jahannamai umaran jama sangkinde حتى إذا ma bila be جاءوها dari jahannamai فتحت أبوابها ina jahannama kunga ni kembire ma ikinya halle وقال لهم خزنتها jahannama baille muminnati dangane ألم يأتكم yalli رسل harum maran kunga ba منكم kunga na ga yimme يتلون be آيات ila ربكم waqa kama ayanu qarana عليكم kama وينذرونكم لقاء naga يومكم kanundi ke kota gemallingauma ke kota قالوا hare marankuma an gundumi aga lere aga mella aga serle menyeni aga wase khanen famu
aya nullay na hon sukara mogobe aga ganta kinere an gundu ya kam wa gale hare mak ya gai qalu bala wa na'am hare loyle ولكن قصر حقت كلمة العذاب على الكافرين التي لعمل أن جهنم وجهنم حقا أو كتاق وركن يعني ومن الكاهرية أو يميل مويا الله انكيتو كما تيتري من دعوة بسم الله قيل ادخلوا إنا تكبرين عنكم نلو أبواب جهنم برقني خالدين فيها جهنم فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها ken noko suka ken ngani ila amuni ken ngani wafutihati abwabuha aljanna dun gonu ngani lakemu man jahannama dun gonu lakemu ni kunjoniya ana ko jibrima an nara kan ho baka tawen ke sawura indamu mini akterende so ndeni na wara min dakino watkebe nga aljanna rakemu mini i kamanun kane iwa timin muku na mankallinge muku ido arjanna na kamu karagi sine trendra bismillah وقال لهم خزنة الجنة قبائل من الجنة قبائل من في دغني سلام عليكم أنكم كمدي أنكم سنودي فادخلوها خالدين يوم بناي وقالوا إغنتي الحمد لله تيغي معلا دغني الله كبي صدقنا وعده أغنينا يتمي دغني وأورثنا أهيغا وقين دار جنة منينا هو ينقنا الجنة حيث ننقص نشاء ولكن قنو فنعم أجر العاملين نقصوا الجملة أتقول لا من براجين سو وقين نجي الجنة نقصوا الجملة نور الملك الله يكبكو الجنة سكان ذلك سرون بلاس دبال قانون دبال نلو الجنة كني الله سبحانه وتعالى هنيه ngana awa dingra num pasome kenni batiyunga pasome mobe nga kenya hayde arjana dunge ngani ajalla kanu ndeni agolendo no kube go gemme awora nunya la dina no kosi nan dikene premier place nga ken deuxième place nga ken troisième place nga premier ke allanda ga gore ganda ma alla tarano de arjana ke tan ango troisième place ngi kenya allanda dina premier ke dina deuxième ke hasuna sha i ganda mbugo ni yare no kube gallanda angol le kigo gimati no kube de kenya allanda himbe ga wa kani agam fasai atun talli gana antal gonana man sabura wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin allati huwa ganin muninga aha wande kallen tullanga wada kensu bo si baki so do mendi am ko imba na tunanga bismillah wa tara al malaikata rasulullah am malika malli afina wo awara wangandini hawla al arshi arshi tatuma yusabbihuna iwo allah ta'ala subhanahu wa bihamdi ta'ala rabbihim wati kaman tigandenga wa qudiya ko diga men ya ko Allah faringa na kembal besu walle kin nyagaliyata ne nan di lagara o malika nun walli man sabura littihad ruhaniyatina o sunnun kinya bani arjanna parce que duna malika ngallen ni kan dahini malika ngalle no ade kedi kan dahini hada mare millahu tenni an nyongillu kasonga an Allah kutai an ke hijabun ngoni himen gan tinta Allah yi ku ngalle amma kinta ni bira kebe arja loye ngane wat kebe awa aga sunya bane kita aga sunya Allah tinta lemu an yi walli muwasuli
الملك الحافين روغندانو غنيا من حول إلا العرش ستتونا يسبحون وسبحان الله كل بحمد نيانا ربهم كمان تيغندنا سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده وقضي هيغا كيتي بينهم تغند بنا بالحق تم هيغا راوت ناوت بيسو كلنا نلا ورا وندينغا نلا ورا كيتي بوتيغا جهنم لم ديغا مو جهنم امنو كسني الجنة لم لمو الجنة أرنا كنويا هيغا سكان آية دلتا نمغني بسم الله وقيل الحمد لله دانو متني تيغاندمو الله دغاني رب العالمين